элтелени Альберт бла тюбешиуге, андан сора да талай адам сёлеширикдиле. Альберт, сени юсюнгден бир-эки сёз айтханчы, былайгъа олтуруунгу тилейбиз. Тамара Казиевна, сизге тилекчибиз, Ларафеевна. Тамара. Огъай, сиз тилни патчахы сизсиз. Сиз да обязательно анда болургъа керек. Туругъуз, туругъуз. Огъай, сиз да чыкъмасагъыз, не болур? Тилни юсюнден бара сёз былайда, сиз тилни патчахысыз, туругъуз, я. Давай, давай, давай. Туругъуз, туругъуз. Огъай, айыпды, сиз чыкъмасагъыз бизге. Керек болуп къалгъан болуп, Сапар. Ма Байдыматны чыгъарыгъыз. Ма Байдымат да сиз дейсиз да. Байдымат да сиз. Ой, салам. Мен ишлей турама, мне нельзя. Салам. Альберт былайда боллукъду, президент да къагъытха, башха тилекчибиз, Тамара, сизге протокол зат дегенча джумуш тилейбиз. Кёпден бери джазмагъанма протокол, джаш сагъатымда джазаман. Чыгъып башлайыкъ. Альбертге сёз берирден алгъа кесек, Альбертни танымагъан джокъсуз. Бизге кимибиз азыракъ билебиз, кимибиз кёбюрек билебиз. Студент замандан таныйма. Кёп тюрлю затны айтыргъа боллукъду. Энди СССР-ни заманында илму дараджа этебиз дей элле да, фахмусу болгъан керти затланы джаза эди. Фахмусу болмагъан кесини миллетин сындырып, великий русский народ просветил отсталые народы деп, сора борьба с пережитками прошлого деп, кесини миллетинде эм иги адетлеге, эски чирик адетле деп, Аллахны тилине дери. Аллайланы кёп кёре эди. Альберт диссертация этген заманда миллетибизни адетлерин Минги таугъа дери кётюрюп, роль запретов деп, ма бу зат джарамайды, бу зат джарамайды дегенле не эсе, ма аланы джыйгъанды да, къаллай терен магъанасы болгъанын кёргюзюп, ёзю диссертация этген заманда аны этгенди. Альберт джаш заманда къуру гитарачыкъ деп билиучен элле. Буруннгу эски джырларыбызны, фольклорубузну тамырлары талай минг джыллагъа кетген нарт эпосну, нарт эпосну Альберт деген дунияда бир киши къазмагъанды, тинтмегенди. Нарт эпосну юсю бла кеслерине джалгъан сый табаргъа излеген Тегейде, Къабардыда аллай бир кюрешалмагъанла. Ол талпыгъан адам кюреширге эди. Аллай бирни хар тукъум вариантларын джыйып, аланы бютеулеп, ёзегин тюзетип, ангылагъан адамланы Москвада кёп джерде сейирсиндирип, нарт эпосну юсюнден да алай джазгъанды. Энди бир кюннге барына заманы джетип алырмы, биз бек сюйюп тынгыларыкъбыз. Ата-бабаладан келген эски джазмала, сёз ючюн, Хасанланы Назирни китабын билиучен эдик. Андан башха да аллай затланы биринден бирине тёлюлеге келе-келип, Альбертге джетип, аланы да ачханында, миллетибизде аллай джангы тукъум тарихни тапдыкъ, аллай сейир магъананы тапдыкъ деп, ма затланы да кёргюзген этгенди. Энди аны кибик, биз энди Конституциягъа сыйынабыз да, Конституция критиканы эркинлик береди. Биз къарачай-малкъар бир миллетбиз да, Малкъар аякъ тюбюндеди, Малкъар оккупациядан эсе ауур тутуу болду. Малкъаргъа джукъ юлюш джетмейди, къуру Къабарты бери. Биз былайда Къарачайны джеринде тюнене келе келген абхазланы да кесибиз бла тенг субъект автономия этип, тюнене келе келген къачхынчы къабарты деген беженцы, аланы да субъект автономия этип, ногъайлыла беш джерде джашайла, Чечено-Ногайская республика джокъду, кюлген этерик элле, биз къошуп турабыз. Аланы Астраханда да, Дагъыстанда да субъект автономия тюлдю, биздеди. Ма алай тургъанлай, Къарачайны джерине келип, ол бирер буху адам, ала диаспора болур орнуна, Къарачай бла тенг субъект автономия болуп тургъанлай, бизни къалай теплерге дегенлерин, ала бла кюрешген Альберт. Аланы хыйлаларын ачып, тюзлюгю ючюннге саулугъун кетерип, ол затланы кёре билип, кёп адам сансыз, мени къарным тойду, мен, къуллугъум бар деп, рахат джашагъанла бар. Аланы къатында ол миллетибизни юлюшю тепленмесин деп, аны бла да кюрешген. Ол къыйынларын, ол немелерин билирге керекбиз. Туудукъла келеди, Аллахха шукурла, миллетибиз тамбласына ма быллай миллет болсун дерча. Алайды да, Альберт, сеннге сёз берейик, тынгылайбыз. эгечлерим, багъалы къарнашларым, сыйлы ахлуларым. Бюгюн былайгъа келгенибизни багъанасы, бир 3-4 кюнню мындан алгъа Таусолтан бла ушакъ этген эдик да, келип, газетни юсюнден жаздырыу барады да, бусагъатда газетге жаздырыу. Аны бла бир оноу этейик, келейик да, преподавательлени да, студентлени да, башха келликле болсала, барысын да жыярбыз да, бир оноу этербиз деп, газетни жаздырыугъа ол акъыл бар эди менде. Экинчи, бирси кюн Хасан бла, Халкёч улу бла сёлешдик да, ол айтды, биз былай-былай ана тилге аталгъан, ана тилибизни тас болуп баргъанына аталгъан жыйылыу этейик дегенди. Сора да мен да барырма дедим да ол жыйылыугъа. Сора ахырында, кел, бу жол жыйылыуну сени атынг бла, сеннге атагъанбыз дегенде, да къалай сюйсегиз алай атарбыз, билгенигизча этигиз, алай болса да, сау болугъуз сый бергенигизге, багъа бергенигизге. Алай болса да, халкъ жыйылса, ол кёрюбюзге келгенде, тилибизни юсюнден да, маданиятыбызны, адабиятыбызны юсюнден, барысындан да сёлеширбиз деп, адет-намыс, къайдам, бюгюнлюкде бизники этебиз деп тургъанлай, жетишдиралмагъан затларыбызны бир-бирибизге айта барсакъ, ахырында бир иннетге келсек деген бюгюн жыйылгъаныбызны магъанасы олду. Мен газетде ишлеп башлагъанлы 2016-чы жылда октябрь айны 18-чи кюнюнде келген эм ишге. Пенсиягъа кетеме да, пенсиягъа кетгенден сора бош турма энди да, къарыуум, кючюм бар, бир затха жара дегенлеринде. Сора аны бла ишге келеме, ишге келсек, газетибизде жетген бар, жетмеген бар, онглу жашла бар, адам айтханны этерге излемегенле да бар. Эм аманы неди десегиз, бу ички бола эди да ол заманда. Сора ички бла адам ичсе, не акъыллы эсе да, не пахмулу эсе да, ол бир жанына кетерген этеди адамны эсин. Аллахны аллында да, адамланы аллында да терс ишлени кёп этебиз, ичген болсакъ. Аны бла аны тохтатдыкъ. Жангы жылда да, Аллах да билген, ол жангы жылгъа алайгъа саллыкъ шампан ичерибизге, аракъы ичерибизге, коньяк ичерибизге, андан эсе, иги жанларымча, ол байрамгъа деп аталгъан затчыкъны, капекни, шайны юйюгюзге ала бара турсагъыз, балачыкъла аллыгъызгъа чыкъгъан сагъатда, ала бир жукъ-жукъ татлы затчыкъла къапсала, ол заманда жюрегибиз анга разы боллукъду деп, ол оноугъа келдик. Аллахха шукур, коллективибиз иги коллективди бюгюнлюкде. Къайдам, бир кёрюбюзге жетмеген болса да, мени сартым, мен адамладан бу былай болуп нек къалмайды деп бек излеген, ол кесинги жанынга да къыйын болады, ол сен излеме деп тургъан, къатылыкъ этеме дегеннге да бек къыйын болады. А аны ол алай болмаз ючюннге, чынг туугъан кюнюнден башлап балачыкъны, хаман анга, сыйы къыз мийикде болсун, анасыны хаткусунда сагъатда да къычырып сёлеширге жарамайды. Аман сёзню сёлеширге жарамайды. Балачыкъны алгъы чеси ичине жыйылмагъанлыкъгъа, анасыны жюрек тюбюнде тургъан сагъатда ол аны сезип турады. Аман къычырыкъ, хахай болгъан юйдегиде ёссе, тууса аллай сабий, ахырында ол къычырыкъ, хахай, къаугъа, къычырыкъ, ол, бир айталла да, алай болургъа керек эди дегенча, ол норма жизни дегенча алайракъ болуп къалады. Сора сабий бери ёсе келгенден сора сиз педагогика бла, устазлыкъ иш бла байламлы адамласыз да кёбюгюз. Аны ючюн айтханлыгъымды, ийнансагъыз, бир кюн туудукъчукъ айтады, ол сабий садха барлыкъ тюлме дейди да тохтайды. Сора анасы бир жанындан, ол юйдеги бир жанындан, огъай, барыргъа керексе, дейди, къадалгъанла. Сора былай бир болушлукъсуз болуп, меннге къарайды. Къалай этейим, айт да дегенча. Сора айтама, тиймегиз, бармагъыз къатына, дейме. Барлыкъ тюлсе, да кел, жашым, дейме да, бери кесиме къысама. Ол да бир уллу ауурлукъдан, бир уллу жюкден къутулгъанча келип, бойнума къысылгъанды. Бармай сен да, барлыкъ тюлбюз, сен да барлыкъ тюлсе, мен да барлыкъ тюлме, киши да барлыкъ тюлдю, дейди. Сора бир кесек эсин джыйгъандан сора, билемисе, дейме, джашчыкъ, мен да гитче сагъатымда детсадны ким кёрген, Къазахстанда къум тюзлеринде детсад джокъ эди, бери Хурзукга къайтыб келгенде детсад джокъ, сабий сад джокъ эди. Сора мен да гитче сагъатымда барыргъа унамадым, дейме. Ма былай кёлюм айланмады да, бармайма деб тохтадым, дейме. Сора уа, дейди. Да барыргъа унамай, анам да бармай эсенг, барма деди да къойду. Къалдым да кетдим. Бир джыл чакълы ётдю. Мени тенгчиклерим детсадха джюрюб турдула. А бир джыл чакълы ётгенден сора алайда, неме, бир гитче кёлчюк бар эди. Сабийле джууунуучу. Алайгъа бардым, дейди. Ай, мен алайгъа баргъанымда сабийлени бири китаб окъуй, бири арлакъда джюзе, спорт бла кюреше, бири берлакъда сурат сала, бири назму окъуй. Алай эте тургъанларын кёрдюм да, кёзюм къарады, дейме. Сора ол китаб окъуй тургъанны къатына бардым да, ол джашчыкъ, ол мени тенгчигим. Сен китаб окъуй билемисе, деди. Сора билмейме деб айтыргъа ыйлыкъдым да, дейме, уялдым да. Билеме, дедим, дейди. Окъучу, деб китабны узатханында окъуялмадым. Сора ол сурат сала тургъанчыкъны къатына бардым. Мындан бир джылыу табалсам деб. Сора ол да бери къарады да, сен сурат сала билемисе? Бизни сабий садда юретгенле, сен а джюрюмегенсе, билемисе, деди да. Билеме, дедим. Къайда, салчы суратынгы, деди да. Саллыкъ тюлме, дедим. Сала билмейме деб айтыргъа ыйлыкъгъанма. Сора алай эте, ол назму окъуй тургъан джашчыкъны къатына барама. Ол да, билемисе быллай назму? Бизге ма былай сабий садда юретген этгенле. Билеме, дедим, айт дегенде, аны да айтмадым. Сора амалсыз болду, ол джюзе тургъан сабийни къатына бардым да, дейме. Джюзе билемисе да, джюз сен да бери, секир да суугъа, деб айтады. Сора алай айтса, мен джюзе билмейме да, дейди. Сора ызымдан келиб бир сабий тебермейди да ары суугъа. Тебиредим батылыб, къычырыкъ-хахайдан алыб, джылаб. Ай Аллах, бир болушугъуз, деб, бир заман къычырдым. Сора бир мазаллы киши кириб келиб, мени бери чыгъарды да, дейди. Ол сабийлеге урушду, муну суугъа нек тебергенсиз, деди. Ол ётюрюкчюдю, назму да окъуй билмейди, сурат сала да билмейди, китаб окъуй да билмейди, джюзе да билмейди, билеме деб махтаннганда ойнаб теберген эдик, дедиле да. Сора ол киши меннге урушду. Сен ётюрюкчю сабий кёреме, нек алдагъан эдинг? Алдадынг дегенинде, джерге кирлик болдум, бир да бек уялдым. Алай мен да сабий садны чырт да сюймейме. Алайлай барады джюрегим энтда. Ол алдагъаным, алдаукъчу болгъаныма да ыйлыгъама бюгюн, дейме. Сурат да иги сала билсем, бир журналгъа салыб тебиресем, иги саллыкъ эдим, китабны да иги окъурукъ эдим. Къайдам, андан башха затла да джетишим боллукъ эди. Алайды да, не сюйсенг, аны эт сен, джашчыкъ, дейме да. Сора алай келеди. Ат, дейме. Кел барайыкъ детсадха, дейди. Сора къоярмы эдик, дейме. Огъай, бармай мадарыбыз джокъду, дейди. Мен да алдаукъчу боллукъма, артда уялыб турлукъма. Кел барайыкъ сабий садха, деди да. Сора биргесине анасы да, мен да къошулуб алыб бардыкъ. Аны айтханым, келишмеклик дунияны башында, джарашыулукъ, ол сабийге кесича айтыргъа кюрешген, уллу бла уллуча. Биз уллу джюреги болгъан адам саны аз болгъанлыкъгъа, керти ёхтем миллетбиз. Мени тюзлюгюмден тюзлюк джокъду дунияны башында деб, бир затны айтыргъа тебиреген сагъатыбызда ол адамны терисине кирмейбиз да, ол кесибизни тюзлюгюбюз кёбюсюне ариу кёрюнеди кёзюбюзге. А ол сабийни тюзлюгю, ол барыргъа излемеген, къайдам, джюрекчигин, ол воспитательница, юретген адамны къыйнагъанды аны. Не ол биргесинде ол башха сабийчик муну къоркъутханмы этгенди, ким биледи, не ючюн барыргъа излемеген. Алайды да, хар адамны былай бир затны айтхан сагъатда уруб кесгенча этиб къоймай, сен терс айтаса, мени тюзлюгюм тюзлюкдю, тюзлюклени барысындан эсе десек, ол заманда бизни айтханыбыз келиширик тюлдю. А барысына сагъыш этеме да, нек болады былай? Биз кесибизни ахырында ана тилибизге да нек уллу кёллюлюк этиб тебирегенбиз десек, сора анга былай сагъыш, терс сагъыш эте да болурма, билмейме. Биз къачан эсе да бир бек уллу миллетни юзюгю болуб къалыб кетиб, миллет къырылыб, сора андан бери ичинге ол имперский дух дейле да, ол менден зары джокъду деген зат эсибизде къалыб кетиб, ол къаныбызда къалыб кетиб, а башха кюнлюк, ма кюн, бюгюн джашауда этерге болумубуз джетмей тургъанлай, ол уллу кёллюлюгюбюз бизни кёб затдан бизни сындыргъан эди. Уллу кёллю керек тюлдю, кесине ийнанмакълыкъ керекди. Бир Аллахха ийнанмакълыкъ керекди. Мен анга шагъатха, 2005-чи джыл Франциягъа барабыз. Бир бёлек джаш болабыз, юч-тёрт джаш. Баргъаныбызда, ол выставка, саулай дуниядан джыйылыб, алайда хар кимни кесини мюйюшю, Америка, неме, Америка, Англия, Германия, Франция, Италия тизилгенле былай. Биз да бир уллу харифле бла джазыб, Къарачай деб алайда турабыз. Къарачай дегеннге былай биз ангылагъан тилде, кючден-бутдан орус, неме да, Россияны мюйюшю да, угологу да туура былай да болгъанды да. Сора орусча былай аз-аз кючден-кючден сёлешгенле, была, дейди, не эсе да бир гитче, Шош тенгиз, океанны бир айрым канчыгъында затда джашагъан миллетчик болуб, мындан ары ол кемеле бла джюзе баргъанла, бир аманлыкъ этиб, анда къалыб кетгенле затла, аланы туудукълары зат болурла дейле, былай агъыракъ адамлача кёргенле да бизни. Сора алай этгенлеринде кесек джюрегим къыйналгъанча болады. Сора не этерге билмегенде, неме, олтуруб кесин кёргюзталмагъан, ёрге туруб кесин кёргюзтейим дегенча, къыл къобузну алыб, Орайданы тартыб кюрешеме, бери бизге да бир келселе, бизни да бир кёрселе, биз да миллет ушайбыз да, адамла ушайбыз деди. Сора алай этгенимде, джыйыла тебредиле адамла. Джыйыла тебредиле да, бир неме алим, испан происхождениясы бла французлу алим айтады. Энди ма аланы айтхан затларын бери артда къайтыб келгенимден сора ма бу журналда басмалагъан этген эди. Андан бир затчыкъны окъуюм. Так, один из... Это не осталось незамеченным посетителями. Так, один из них, французский учёный и переводчик Хантал Гонсалес, подойдя к нам, начал торжественным слогом: «Карачаевцы, являясь по сути крошечным народом, вы сумели пробиться на столь важное представительное собрание. Это наглядно демонстрирует вашу громадную любовь к своему народу, невероятную волю к жизни, героическое ваше сопротивление общему смещению человечества. Хотя нас, французов, несравнимо больше количественно, но проблем у нас тоже по горло. Мы стали несколько инертными и пассивными, что ли. Только за то, что вы сумели прорваться в число участников салона, честь вам и хвала. Мы, французы, должны учиться у карачаевцев патриотизму и жизнелюбию. За те черты вашего народа, которые сохранились в его характере, я преклоняюсь перед ним». После этого к нам среди прочих посетителей подошёл историк и драматург Кельне Ланграж. Он сказал: «Вы, карачаевцы, являетесь потомками могущественного племени аланов, бывших здесь, когда Франция ещё не называлась Францией. Я неплохо подготовлен по вашей истории. Вы, карачаевцы, словно трава, пробивающаяся сквозь камень». Ол сёзлени айтханларында, ийнанамыз, башыбыз кёкге джетгенча болду. Франция алгъынча Франция болмагъан сагъатда бизни ата-бабаларыбыз Францияны, боллукъ Францияны юсю бла ары немени, Испаниягъа ётюб, андан алайдан да богъаз бла Шимал Африкагъа, андан бери айланыб, тёгерек, аллай затла болгъан этгенди деб, биз айтмай эдик аны, ма бу тарихчи айтхан эди бизге. бизни тарихибизни юсюнден. Аланы барысын джазыб алгъан эдик. Аны айтханым, ма ол джюрегибиз, ол залимлигибиз бир кесек бюгюн джашауда бизге заран болгъан этеди, мен ангылагъаннга кёре. Не ючюннге, сёз ючюн, ма алай олтуруб тураса ишде. Олтураса да, телефон бла иши болмагъан бири алады телефонну. Балам, дейди, бу газетигизде бу къадар халатны джибериб, быллай газетни нек чыгъарасыз, уялмаймысыз, дейди. Айыб этме, къарнашым, кимсе. Да былай-былайма. А халатыбыз къалайдады? Биринчи, джаныгъыз ауруб эте тургъаныгъызгъа джаныбыз къурман болсун. Тамам, керти джанынг аурумаса, сен аллай бир сёлеширик тюл эдинг. Къалайдады халатыбыз? Ма Н харифден сора биз эртте заманлада къаты белгини сала эдик, твёрдый знак бла. А энди сиз Г-ны саласыз анга. А бу эртте этилген затды. Мен да кёрюб болмайма ол Г харифни. Сеничама мен да тамам. Алай а не этейик, башындан келген алайды да, бюгюн ол затха бойсунмасакъ, боллукъ тюлдю. Джюрегинги бек къыйнама, къарнашым, дейсе. Андан бери кириб келдим, не? Учётха джазгъанлыкъды. Бизни ким болгъаныбызны киши билмейди. Ангыламайла бизни ким болгъаныбызны, дейди. Кимле ансы, джаным къурман боллукъ? Кел бери ёт. Мен, бир тукъумну айтады. Мен аладанма, дейди. Биз Къарча бошду, биз Къарчадан эсе алгъа, бери келген да этиб, халкъны халкъ этиб тургъан биз болгъанбыз. Биз бийбиз, башха сыйбыз деб, ол Шумкучуну къайдан алады. Сора, а боллукъ дейме, бир къагъыт да келтирсенг, анга. Рамалладан болгъанынга бир къагъыт келтирсенг, анга да къууанныкъ эдик, дейме. Алай тюл эсе, аны айтханым барысы не затды? Биринчи кере, тилибизни да сакълар ючюннге, динибизни да сакълар ючюннге, джерибизни да сакълар ючюннге, биз кес-кесибизни ичибизден ух деб болгъан ол махтаныргъа излегенибизни да ары кетериб, ачыуубузну да ичибизден ары кетериб, сабыр болуб, сабыр болуб, билим бла, илму бла кюреширге керекди. Мен деб къычырыб тургъанлыкъгъа кёкюрегибизни тюйюб, чырт да бир джукъгъа джетишимли эталлыкъ тюлбюз. Сёз ючюн, нарт эпосну юсюнден алыб къарайыкъ. Нарт эпосда мен аны бла 1980-чи джылдан башлаб, джандетли болсун Хабишланы Ахыяны джашы Магомет, филология илмуланы доктору, профессор. Ол манга айтады: «Элде не джыр табсанг да, не тюрлю зат табсанг да, бир джыйыб кел, — дейди. — Мен сеннге былай экзаменнге да иймегенлей, неме, белги салыб, оценка салыб иерем», — дейди. Сора анга къызыныб, кесим да стрижкагъа кетерге керек болгъан эдим да, досрочно сессияны берирге дыгалас этиб, ары кетейим да, юйде положение былай алай къолай тюл эди. Сора 700 неме джыяма, айланыб джер-джерге. Аланы ичинде нарт эпосдан бир талай зат, бир талай варианты Гитче Къарачайда, Уллу Къарачайда, къайдам, Тебердиден адам, бирер джерден, бирер Джёгетей джанындан, дунияла бир, айтама да, 700 къагъыт джыйгъан эдим. Мен бир-бирин къайтаргъан затла да бар эди. Сора ала къала, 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 къала кетелле, морт болгъаннга джетген элле, 80-чи джылдан бери. Андан бери айланыб къарасакъ, бир джылда хаман ишде барабыз, былай тюзюрек ишлейме десенг, иги болсунма, бир къауумла къыстагъан да этелле, дагъыда ызыбызгъа ол закон бла барабыз да, ишибизге киребиз, алай эте келебиз да. Сора Ёзденланы Алибек бир неме ачады, бирлешиу ачады. Ол бирлешиуде къарачайча чыкъгъан къаллай бир китаб бар эсе да, къаллай бир илму иш бар эсе, барысын да этебиз дейди да. Мен да антология, къарачай-малкъар поэзияны антологиясын этейим дейме да. Ачхабыз бар, хазна, бир джерге джыябыз. Сора нарт эпосха къарай келсем, Сосуркъаны этген джигитлиги Ёрюзмекге барыб турады бир джерде. Ол логика дейле да, бир-бирин тутуб барыб унамайды айтылгъан затла. Сора бу былай нек болады деб, Джангыдан, джангыдан, джангыдан къайтарыб окъургъа къалгъанымда, ол джыйгъан затларымы да, башха китаблада чыкъгъанланы да. Сора бир-бирлерин тута тебредиле. Сёз ючюннге, ол Ёрюзмекни джигитлиги Сосуркъада эсе, аны алыб, бери салыб, къысхасыча айтыргъа, хар бирини ол джиги бла узунлугъу къысхасына кёре орунларын табдырыб башлагъанымда, дунияда болмагъанча бир сейир затла чыгъыб тебредиле немени ичинден, эпосну ичинден. Сёз ючюн алайды. Эртде, эртде, Къарау-Пеледен да эртде, боллукъ болуб, энди боллукъ сейир чекде, башчы тейри аллай бир къысхыч къургъанды, дунияланы барын ары тыгъ ургъанды, чырт къымылдау болмаз кибик тыкълагъанды, терк басханды да, сора терк да бошлагъанды. Тийре-тийре этиб атхан аламланы, бюртюк-бюртюк этиб чачхан джулдузланы, джол белгилеб буруб ийгенди ол аланы. Мен аланы алгъаракъгъа къарагъанма, эсиме келмей, бу не зат юсюнден барады, тюрлю хапарла. Чырт да ангылаялмайма. Сора артда эсиме келе тебреди. Немени Большой взрыв деген теориясы. Къайдам, теория относительности Эйнштейннге. Къой да къой, анда болмагъан зат джокъ, ол затда. Сора аны бир-бирине джыйыб, бир-бирине джыйыб, бир-бирине джыйыб тебрегенликде, дунияны башында адабиятда аллай зат джокъду. Адам улу, уллу Аллах, баш тейри дейди, анда ол Меджису замандан къалгъан. Баш тейри дунияны къураб, аланы кесине тейрилерин, баш тейри, тюрлю тейрилеге, алагъа буйрукъ бериб, алагъа аланланы, немелени къуратыб, нартланы. Нартла да адамланы къурагъанла. Сора ол затла барысы чыгъа келгенде, ийнанамысыз, адам адамгъа айтса, Къазий деб, Алийладан, джандетли болсун, харип, музейде директор болуб туруучан эди. Ол да, Хатулланы Рашид да, Эбзеланы Ахмат да, ну, бир джангы дуниягъа тюшгенча, джангы дуниягъа чыкъгъанча болдукъ. Понимаете? Сора аны алыб барыб, бир иги, деменгили кёчюрген адамны табабыз да Москвада, Михаил Исакович Синельников деб. Ма аны биргесинде 2 айны Москвада туруб, хар сёзню тауушун, хар сёзню бояуун, хар сёзден чыкъгъан кёзюнге не зат кёрюнеди, ол ассоциация дейле. Аллай къалай болгъанларын барысын бир-бирине джыйыб, аны бош кёчюрюб бармай, хар бирин этиб бошагъанымда, сора ол адам айтды: «Мен эмеген болургъа тебрегенме», — деди, бу зат бла. Аллай бир асыры сингенден ол адам. Андан Евгений Евтушенкогъа окъутабыз ол затны. Ол уа неме этеди. Сора бу джерде бюгюн болгъан затла тюл, джер юсюне адамны къалай къуралгъанына дери джетиб, алайда тохтаб къалгъаны амалтынга, немеде, Лев Зелёный деб, вице-президент Академии наук Москвада, ол кеси институтну директору болуб тургъанды, бу космический исследование. Ол алыб окъуду да, алай айтды: «Сиз, — дейди, — лунная программада, бюгюн салына тургъан лунная программада, анда болгъан тахса затланы, тайный затланы, секрет затланы сиз къайдан билиб айта турасыз?» — деди. Ангыладыгъыз, нарт эпосну кючю аллай бир. Вот аны бла ол китабны чыгъарыргъа мадарыбыз болмай, ол рукописьле айлана. Ма Балеганы башы сауду, Юрий, немеде, директор болуб тура эди да, обсерваторияда, былайда, немеде, бусагъатда ол да бир вице-президент Академии наук болду. Бир кюн Москвагъа бара тургъанлай, бирге олтуруб къалабыз да, мен ма бу хапарланы анга айтама да. Сора алай айтды: «Сизни миллетигиз, — дейди, — или акъылындан кетиб турады, — деди, — или бюгюннге дери болмагъан науканы, илмуну эшиклерини босагъасына миниб турасыз», — деди. Не ючюн десенг, анда аллай затла бар да. Вот скорость света дейбиз да. Ол кюн таякъла садакъларын ол озар, Заманны да чайырныча ол созар, сюйсе тартып джыяр аны ызына, ол джеталмаз баш терини ызына. Сора алагъа не зат, кюн таякъны садакълары, скорость света 300 тысяч километров в секунду келеди. А ол да алай къалсын, андан бек тереннге кирген не зат болады? Сатанайны джетилери деп бир юйюр атларын тас этелле да, урлаталла да, ол атны къалайдан табайыкъ деп, Обур Сатанайгъа келелле, бир айт деп. Сатанайгъа келселе, Сатанай айтады: «Билемисе, — дейди, — ат, — дейди, — сагъышны кючю бла учуп барады да, — дейди. — Мени сагъышым аны ызындан джеталмайды, ол тохтагъан сагъатда джеталлыкъма. Мен аны амалтын билалмайма, бу сагъатда къайда болгъан», — дейди. То есть скорость светаны да озгъан скорость мысли анга дери джетди. Аланы барысын айтханым, ол затланы бюртюкден, хар айтылгъанчыкъдан аны джыйып, джангыдан расшифровать этип, кёп къыйын. 40 джыл чакълы бир сёз ючюн мен аны бла кюрешген этгенме. Аны айтханым, бюгюнлюкде тегейлиле бизники да эпос дейди. Конечно, сизники. Къабартылы айталла, бизники да эпос дейди. Конечно, сизники. Абхазлыла, сизники. Нарт эпос хауа дегенча бирди. Хауа кимникиди? Хауа Кавказда болгъан хауа. Барыбызныкъы да. Минги Тау бизникиди деп, аны башы ючюн ёчеширге керекбизми? Керек тюлдю. Джангыз биз не этеригибиз? Эринмей, талмай бир затны къолунга алдынг эсенг, кюрешип, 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 аны ахырына дери джетдирсенг, ол заманда башхала сюйселе, сюймеселе да, аны ол затха бойсуннган этелле. А аны бойсундурур ючюннге бизни акъылман, закий джазыучубуз Батчаланы Мусса Къалыйды дейбиз. Алай эди да, кеси орус тилге бизнича болмай, бек уста эди. Фахмусу да бек уллу эди. Алып орусча джаза эди да, сора бир башха адамны излей эди, соавтор болургъа. Аны не ючюн эте эди? Сен, дейди, кесинг быллай затны джаза эсенг, кесинги Чингиз Айтматовланы тенг этесе, къайдам, Олжас Сулеймановланы тенг этесе, ол бирине деп, какое-то ревностное отношение. Понимаете? Тем более бизникиле кишиге да джетдирмегенлей, теплерик болсала, кес-кесибизни теплеген этелле да. Сора джандетли болсун, ары Мусса алай эте эди да, киши да мынга сёз табалмай эди. Затлары былай чыгъып баргъан эте эди. Бек къыйналды, 43 джылында дуниядан кетди да, гъариб. Аллах джандетли этсин, кёп этер затын эталмай къалды. Аны айтханым, келишмеклик, келишмеклик, къаты ишлеп, хаман кюрешип, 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 эринмей. Ана тилибизни нек билмейди ол, сен ана тилде нек сёлешмейсе десенг, ол сеннге тышындан джукъ айталмаса да, ичинден бир-эки тапхан аманын айтырыкъды да, аны бла бошалды. Сен анга ол антипатия деген зат болады, ма ол затны бересе ол адамгъа. Сен былай нек этмейсе? Ана тилни кючлюлюгюн кёргюзтюр ючюннге, ана тилни билгенден магъана болур ючюннге кюреширге керекди. Иги затларыбыз болургъа керекди, джазаргъа керекбиз. Не бир уллу дуния мал келирге керекди андан бери. Не уа ма асыры кючлюдю. Ана тилинде джазылгъан затла, чыкъгъан затла, аны бла сейирсинирге боллукъбуз. Чынг ахырында дунияны башында бизни тилден бай тил былай къуру тамыры бла алып къойсакъ, артда къошулгъан сёзлени къошмагъанлай, бизни тилибизча бай тил джокъду. Бизни тилибиз кеси поэзияды, кеси назмуду алай тургъанлай. Ма алай айтып баргъан сагъатынгда назмуча бир-бири ызындан тёгюлюп келелле. Ма ол толкъунла келе тургъанча джагъагъа бир-бири ызындан ма алай келип туралла сёзле. Аллай бир байлыкъ бар. Ол эртде-кеч болса да къайтмай мадары джокъ ызына. Не ючюн десенг, бизни тилибиз да халкъыбызны къадарына, халкъыбызны джазыууна ушагъан этеди. 1396-чы джылда миллет тас болду, кетди, энди къырылды деген сагъатда ол къалгъан кесеклери Асхакъ Темирни немесинден къалып, Къарча да къалгъанда бери къайта келип, эл ёзен-ёзеннге джыйыла, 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 джангыдан хайт деген миллет болдукъ. Андан бери 18-чи ёмюрде, 19-чу ёмюрню, 18-чи ёмюрню орта сюрюмюнден бери айланып, 19-чу ёмюрге дери бизни тарихибизде джукъ болмагъан орунда да анга да тапханбыз зат. Къалтурну, Себенланы Къалтурну «Чугъур айтыулары» деб юч тизгинлеринде бери, ислам дин бизге кириб тебреген сагъатда, меджисула бла ислам динге келгенлени ортасында Учкуланда, сёз ючюн, уллу уруш болгъан, чочха уруш деб. Биз чочха ашагъаныбызны да къоймайбыз, бардыргъан этебиз джашауубузну деб, огъай, ислам дин керекди деб. Аллахха шукур, сыйлы динге миллет бери къайтхан, но алай къайтыр ючюннге уллу къоранчла болгъанла миллетни ичинде. Ол бир джерде да джазылмайды. Къалтурну джазгъан затларында табылалла. Аланы бек эслеб окъумасанг, ангыламайса, эски буруннгу сёзле бла джазылалла да. Аланы Якутиядан башлаб, ма бери немелеге дери, къарайымлеге дери, андан бу джанда гагаузлагъа дери сёзлюклерин интернетге кириб, аны бери табыб, тамыры бу сёзню не затды, артда тюрленнгени къалай болгъанды деб, дуния бла бир кюреше кетиб, чынг ахырында аны расшифровать этдик. Аны не зат болгъанын ангылагъан эдик. Аны ангыласанг, дагъыда бир тюрлю бир дуниягъа чыгъыб тургъанча. Ангылаймыса? Аллай бир тин байлыгъы, аллай бир, алай айтады Къалтур, дин, дейди, ислам дин, ол хакъды, ол Аллахны джолуду. А ол о бирлерин нек тас этдик, дейди. Ангылаймыса, ол да, ол кючлюрек апендиле, ма бусагъатда, неме, ол таза орта динден, ма былайда ёзденлени окъуб, атасы Ахмат керти динге ийнаннган, гитчеликден керти адам. Аллай адамла уруб алгъа чыгъабыз демейле, кеслерин кёргюзтебиз демейле. Ала бир Аллахны немесине, барлыгъына да, аны бизге ийген динине да тамам кёлю бла ийнаннган адам, ол адам джюреги неме болады, кючлю болады. Ол уверенность дегенча, самоуверенностьха кёчюб кетмегенди. Аны айтханым, джаным къурман боллукъла, ахырында бюгюнлюкде бизни джашауубуз, ол теренден келген, бек теренден келген, айта турама да, эпос дунияда, Евтушенкону айтханы да, Лев Зелёныйны айтханы да, немени да айтханы да, эпос, возможно, биз эпосну эпопеягъа джууукълашдырыб ийген болурбуз, бир-бирине джыя келгенликде. Неме, уллу Гомер да, Илиаданы да, немени да, ол кёб зат кюрешгенди да. Аны айтханым, ийнанамысыз, аллай бир байлыкъ барды тилибизде. Мындан ары келлик заманда, кёремисиз, хар миллет да кёб джашасын, насыблы болсун. Алай болса да, бизде, Къарачайда болмаса, сабий къошулгъан, аз болгъан, аз миллет барды тёгерегибизде. Сёз ючюн, узбеклиле 30 миллиондан атлаб баралла. Къазакълыла 20 миллионнга джетиб бара туралла, бир 18-ден атлагъан болурла. Къалгъанла да алай бола баргъан сагъатда биз эки ортада къалыб, не Европа болуб болалмай, не Азия болуб болалмай, эки ортада къалгъанбыз да бир кесек заманнга. Ачыллыкъбыз бусагъатдан, Аллах айтса. Сора, алай болгъандан сора, кюнчыгъышны акъылын, философиясын, кюнбатышны да ол рационализаторские способности деб, бюгюннге не зат этеди, ол затны экисин бир-бирине къошуб, синтез этиб, эки ортада биз бир толу амалыбыз болгъан этерикди, мадарыбыз болгъан этерикди. Алай болмай мадар джокъду. Биягъында айта келгенча, динге кирген сагъатда да бир-бирин къыргъанла кёб болгъанла. Андан бери айланыб келиб, биринчи Эмина, экинчи Эмина, дуния бла бир адам къырылгъан этген элле бла. Андан бери айланыб келиб, 1880, 83-чю, 85-чи джыллада биринчи стамбулчула 10 000 адам чакълы кетген дейле. Аланы да талайы джолда къырыла, ары бола, бери бола. Экинчи стамбулчула 1904-чю, 5-чи джылда кетелле. Аланы да дуния бла бирлери къырылалла. Джандетли болсунла. Аны айтханым, билемисиз, уллу Аллах бизни, ма бу джерни иеси сизсиз, сиз былайда джаратылгъансыз деген сагъатда, ол кесек заманны ичине мен алай нек болургъа керекме деб къадалыб къалмай, къралынг бла да, кесинги башчынг бла да, барысы бла да келишиб, Замандан къоркъмагъандан уллу кюч дунияны башында джокъду. Замандан къоркъгъан миллет джокъ болуп кетеди. Биз, Аллахха шукур, не уллу къыйынлыкъланы кёре келген эсек да, бюгюннге дери ол замандан къоркъмагъан кесегибиз, ол тамыры болуп, ёзеги болуп, ма аны бла сау-эсен бюгюннге дери келе турабыз да. Аны айтханым, келигиз, мындан ары боллукъ затха ийнанайыкъ. Боллукъ а олду. Ма бюгюнлюкде аллай тенденция, аллай айтыу баргъан этеди. Ма бу сагъатда бола тургъан затла бла барысын бир-бирине къошсанг, тюрк тилли халкъла бла, славян халкъла, аланы да тамырларында бизни къандан кёп джаратылгъанла бек кёп бардыла. Бирлешип, бирлешип. Ма андан гагаузладан башлап, ол бери Шош тенгизге, океаннга дери тюрк тилли болмагъан халкъ джокъду дунияны башында. Бек кёпдюле, бек кёпдюле. Айталла, 200 миллионнга тюгел джетмейди дейле. А керти санасанг, бир 300-ден да артыкъ болур, Аллах да билген. Аны айтханым не ючюн эди? Бизни тилибиз, къарачай тил, къуруп кетерге мадары джокъду. Не зат болса да, биз ма бюгюннгю сёлеше тургъан сёз тюрлемей мадары джокъду. Сёз ючюн, тёртюнчю Иванны орус тилде сёлешгени бла, даже биринчи уллу Пётрну орусча сёлешген тили бла бюгюннгю тилни бир-бирине келтиреме десенг, келишмейди. Эски къарачай джырлада айтылгъан сёзле, Къырым ханла азнаур къабакъгъа келдилер деп, аппакъ харипде алай сёлешиучю, кетдилер. Биз ол эрни, эр харифни кетеребиз да, ол гитче тюрлениучю, бир тёлюню, эки тёлюню ичинде. Тил тюрленмей мадары джокъду. Тил тюрленликди. Телевизор деген сёзню къайдан табайыкъ? Космос деген сёзню къайдан табайыкъ? Микрофонну хапар бергич зат дейбиз, кесибизча бир затла, самолётха учакъ дейбиз, къайдам, кюрешебиз къарыуубуздан келгенча. Алай болса да, тил, биз сюйсек, сюймесек да, тюрленликди, тамыры къаллыкъды ол. Ёзеги баргъанлай турлукъду, кесек тюрленликди. А бизни бюгюннгю тилибиз, керти, ийнансагъыз, бери айланнган Къырымшаухалланы Исламдан бери айланып, къайдам, Къаракётлени Иса, Ёртенлени Азрет, тил бла, тилни усталыкъларына, мен идея джанын айтмайма бусагъатда. Андан бери келе, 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 келип, сёз ючюн, Батчалланы Мусса. Бюгюнлюкде, сёз ючюн, мен ким къалай къарагъанына, къалай эсгергенин айтмайма. Мамчуланы Зинаны джазгъан назмуларын бек джаратама. Башха бизни джетмегенибиз, мени кёзюме келгенде, биз окъургъа сюймейбиз. Вот мени, неме, эртде немени хапарылай, чукча писатель, а не читатель деп да. Бизге дери не джазылгъанды, къаллай затла бардыла, аланы да бир окъуюкъ да, кесибиз джазгъанла бла бир тенглешдирип кёрейик деген джокъду. Бизни кёлюбюз алайды. Бу мен этдим эсем, мен этген тюзлюкге терс деп кимни айтыргъа къолундан келгенча. Ол керексиз ёктемлик. Ёктемлик керекди. Алай керексиз ёктемлик керекди. Ма ол затланы да эсибизге ала, ана тилибизни, ол анабызны сютю бла сингнген тил бла биз сёлешмесек, къалгъан адетлерибизни да эталмай тебрербиз. Не ючюн? Башха тилде кёчюреме дегенлей, бир-бир сёзлени, бир-бир адетлени, ол сени джюрегинге джылыу бермейди. Сен аны кереклисича эталлыкъ тюлсе, ана тилде айтылгъан ол затла болмаса. А биягъында айтханымча, ана тилни билген болсакъ, бизни керек келген заманда хазыр болуп тургъан болсакъ, кесибизни джокъ этдирип къоймай, гаккыны къаягъа ургъанча этип къоймай, биз алгъынчы кесибизни сакълай тургъан болсакъ, сёз ючюн, кёрдюгюз, миллиондан артыкъ чечен миллет кесине къаллай бир зарауатлыкъ чекдирди. Айхай, этейик да, хайыры болуп этейик. Ким сюймейди? Барыбыз да сюейик да, бир 100 миллион адамыбыз болуп, кесибизча кърал къураялгъан болсакъ, бек сюейик. Сора алай болмагъандан ары, не бар эсе да, кимни кёлюнде не зат бар эсе да, аны да ары басып, Биз миллетбиз. Бу миллетни Аллах бизге бергенди. Сёз ючюн, былай чыгъыб къарасанг, чегетде нарат да, нызы да, наз да, къайын терек да, ол да, бу да. Уллу Аллах бир терек этиб къойгъан эди барысын да. Чегетни алай тургъанлай бир терек. Хар бири базман болур ючюн джашауда хар ким кесини хар джерине кёре тереклерин къурайды, джаныуарларын къурайды. Аллайын миллетлерин да аны ючюн къурагъан этгенди Аллах. Хар биринден бирер зат салыб, чынг ахырында базман болурча дуния. Биз ол затха, кесибизни ана тилибизге къаршы баргъан болсакъ, кесибизни адетлерибизге, кесибизни миллетлигибизге сакъламайбыз деб кюрешген болсакъ, ийнаныгъыз, биз Аллах буюргъан затха къаршы барабыз, Аллахха да къаршы барабыз. Алай болмаз ючюннге, адамны аллында да, Аллахны аллында да кесибизни сакълар ючюннге, кесибизни сакълар ючюннге, биринчи кере мен къарачайлы болуб бир зат этерикме деб тюл, Аллахдан къоркъгъандан. Келе келген сагъатда къабырлагъа кирсек, алайда джатыб тургъан, санлары топуракъ болуб тургъан ата-бабаларыбызны, аланы аллында ичингден сагъыш этесе, ма былайда джатыб туралла. Была бизге не айта болурла? Башыбыздан джанлары къараб тура эсе бизге, не айта болурла была? Быллай бир къыйынлыкъны, ол къыйын джашауну кёрюб, ол къуру Орта Азияны къыйынлыгъындан сау-эсен къайтыб келген анала, атала, ала дуниядан кетиб бизге къараб тура эселе, была не бизни сыйыбызны эсгермедиле, не Уллу Аллахны айтханына тынгыламадыла, оноууна тынгыларгъа излемейле дерикме. Алай болмаз ючюннге, джаным къурман боллукъла, келигиз, ана тилибизни, сыйлы динибизни, шыйых джерибизни сакълайыкъ. Биз аны сакълай тургъан болсакъ, бир кюн, бир кюн, билемисиз, ма былай кесибиз да билмей тургъанлай, бир игилик келиб къалгъан этерикди. Ол игилик келир ючюн кесибизни, джангыз бизни ишибиз кесибизни сакъламакъ. Ансы кёкюрекге уруб, кесибизни ким эсе бир этиб, бурунлу къуллукъчула болуб, къралгъа не уа дуниягъа оноу эталлыгъыбыз джокъду. Кесибизни сакълагъан Аллахны, адамны аллында да, дуниядан бизни къоюб кетген ата-бабаларыбызны аллында, аланы эслерини аллында биз кесибизни сакъларгъа керекбиз. Барысын айтханым, джетдирмеген джерлерим да кёб болурла, Аллахды билген. Валлахи да, бу «Къарачай» газетде эртте заманлада, алгъаракълада, валлахи да, тёртюнчю бетде хар шабат кюн сайын телевидениеде не передачала бардыла, программаны ма былайгъа салып. Андан туура ма былайла бири политика асырыула деп, Мозамбикде не болду, Эфиопияда не джангы хапар барды деп. А бери кирип, излеп тебирегенликде материалла. Сиз ийнаныгъыз, хар джазыучуну, хар тарихчини, хар тил бла кюрешген адамны асыры кёпдю материалыбыз бар бюгюн. Ангыладынг? Сёз ючюн, къуру мен кесим бир бетни толтуруп барлыкъма хар газетде. Бир бетни кесим чыгъаргъанладан тюл, излеп табып, ма бу былайгъа келишген этеди, бу джарагъан этеди деген. Сёз ючюн, кёлю кётюрюлмеймиди адамны, бизни генералларыбыз къарачай джашла. Ма былайда бир, эки, юч, тёрт, беш, алты, джети, джети генерал бар. Аланы суратларын салып, аланы юсюнден хапар, къайдам, илмуланы докторлары болгъанда, энди бир немебиз, проектибиз, илмуланы докторлары. Аланы джашау джолларындан. Къайдам, уллу спортсменлерибиз, спортда кюрешген джашла бардыла. Къайдам, маданиятда джетишимле этген бир талай адамла бардыла, джазыучула бардыла. Барысын, ийнанамысыз, къарыуубуз джетмейди. Артыкъсыз да ма бу 2 джылны ичинде бу Эмина джокълагъанлы бери ичинде къарыуубуз джетмегенча ма алай бир болабыз. Алай а айтыр ишибиз да, этер ишибиз да бир таман кёпдю. Аллах айтса, Аллах айтса, мен ангылагъаннга кёре, былайда да бир джазаргъа кюреширбиз. Сакълар ючюн сыйлы ана тилинги, джакълар ючюн тарихинги, дининги, ёксюз къалмаз ючюн джери, миллетни, джаздыр, окъу сен «Къарачай» газетни деп. Тилекчибиз. Мындан, ийнансагъыз, бизни кесибизге, журналистлеге, келген-кетген джокъду. Бюгюнлюкде, айтханымча, уллу къабарты миллетни тиражы ма бу газетде, была кеслерини газетлеринде 1896. Чеченлени 2000 бар. Къайда андан кёбю хар ким? Киши эс бёлмейди. Биз 4000-ден энгишге тюшюрмезге кюрешебиз бюгюнлюкде. Аны айтханым, барысы да сизни къыйыныгъыз, сизни адамлыгъыгъыз, эсгергенигиз, миллет сезимин тас этмегенликден. Былайда да джаным къурман боллукъла, адетибизге да, намысыбызгъа да сакъ болайыкъ. Не ючюн десенг, бири-бири бла бир таман байламлыла. Тил да, дин да, джер да, адет да, намыс да, барысы бири-бири бла байламлыла. Бирин тас этиб, бири бла кечиниб кетерикме, муну сакъласам боллукъду деген зат джокъду. А мынга былай этерге, къалай этерге керекди, ма былай деген сагъатда? Ийнанамысыз, биз бир да кёб материал джазгъанбыз ма газетде. Ёлгенде къалай кесинги джюрютюрге керексе, тойда кесинги къалай джюрютюрге керексе, джолда баргъан сагъатда къалай барыргъа керексе, уллуну сыйын къалай кёрюрге керексе, ол затланы барысын да джазар керекли къалмайбыз. Окъуй билмеген, былай эджиклеб окъугъан бар эсе да, ангыламагъанда сора, сорургъа да уялмазгъа керекди адам. Ма мен чыгъыб бир затны ангыламай къалсам, Окъупгъа сорама, Хусейинге сорама, башха ишлеген коллегаларыбызгъа соруб, былай-былай къалайды десек, айтыб баралла. Уялмазгъа керекди, сорургъа керекди, билмей къалгъан да айыб ансы. Алайды да, багъалы къарнашларым, эгечлерим, ийнанамысыз, ма бу китабланы Хасантда къураб айланнган. Бир джыл нарт эпосну чыгъардыкъ. Экинчи джыл Байрамукъланы Эболу Кючюкню китабын чыгъардыкъ. Керти сейир, бу кърал чыгъарыула 150 экземпляр болады да, неме эталмайбыз, кереклисича чыгъаралмайбыз. Быйыл кесими прозадан хапарла бла бир пьесадан къуралгъан «Акъ тёш» деген китаб. И алгъаракълагъа чыкъгъан бу да «Чолпан» деген китаб. Ючюсюн да, Хасан, ма бу къурауну джыйылыуну этгенинг ючюн сеннге саугъагъа береме. Мындан бизни тилибизни байлыгъын мени къарыуум джетгеннге кёре, сёзюмю бошарымы аллы бла сыр кёб да сёлешдим болур. Айыб этмегиз. Бир назмуну окъуюм да, тилибизни къаллай бир кючю болгъанына, къаллай бир мадары болгъанына юлгюлюк, башхалагъа юлгю болмай эсе да, кесиме ийнамымы ёсдюрген этеди. Алан халкъны аслан кёллю баласы, тау намысны оюлмазлыкъ къаласы. Хар не тюрлю хазнадан да джеринг бай, акъыл сёзлю, дугъум кёзлю Къарачай. Тау башлада эримеучю къарынгы, субай санлы джашил наратларынгы тоялмайма кёзлерим да ийнакълай. Акъ башлыкълы, джашил чепкен Къарачай. Алма терек чакъгъан кюнде эшикде, джукълаб тургъан балачыкъны бешикде, тылпыуундан тогъугъанча мен алай, солуучанма тау хауангы, Къарачай. Таудан саркъыб, кёкге чыгъыб джауарыкъ, ахыр кюнде санларымы джууарыкъ сууларынгы мен ичеме тоялмай. Ана кёлча таза суулу Къарачай. Саным сени топурагъынга къошулур, джаным сингиб тау хауанга хош болур. Аджалым да айырмазча мен алай, байланыбма сеннге шыйых Къарачай. Кёзбау сёзге сен бёлдюртме эсинги, сакъла, джакъла, шан Къарачай, кесинги. Сюргюнде да болмагъанды кёлюм сай, ата джуртум, ана сютюм Къарачай. Керек болса, амалчы бол сен алай, терк бюгюл да, дженгил тюзел мычхылай. Кес зорлукъну сен ашыкъмай бек чыдай. Хаман джылы болсун юйюнг, Къарачай. Намыс болсун джюрек хантынг, Къарачай. Бирлик болсун ёмюр антынг, Къарачай. Бай тилинги, хур дининги сакъла джай. Адам санынг минг къат ёссюн, Къарачай. Амин, Аллах. Мен да ауузумда этерге кибик, аны хар заманда Къарачай газетни бек окъуучусу, Бостанланы Сосранны джашы Магометни ауушханына бир да бек къыйналдыкъ. Былайда университетни атындан да, кесибизни атыбыздан да, къарачай-алан халкъны атындан да къайгъы сёзле берген эдик. Окъуб хаджи, тилекчибиз, бир дуа бир этдир сен Мухаммадха. Таныйма, огъурлу адам эди, иги адам эди. Аллах джандет этсин, ол дуниясы джарыкъ болсун, акъылларына Аллах джандет этсин. Амин. Алхамдулиллах. Аллахумма. برحمتك يا أرحم الراحمين، بحرمة سر سورة الفاتحة. Аллах разы болсун. Неме суула, сабыр, терен суула сабыр саргъалла. Ол шокъулдап баргъан суула ала сай болалла. Ма аллай терен фахмусу болгъан онглу джашларыбызны бири эди да, Аллах джандетли этсин. Не дейим? Башха сорлукъ-сорууугъуз болса, мен джууап берирге хазырма. Билгенимча айтыргъа кюрешдим, айтыр сёзлерим кёп эди. Алай болса да, заманнга къарадым да, бир кесек къысхаракъ этдик. Къысха огъай эсе, ол эсе узунун къаллай бир боллукъ эди деген болду, болду. Аллах къурман болсун. Аллах разы болсун, Энвер, келгенинге да, сёлешгенинге да. Алгъын сорууларыбыз боллукъду сеннге, мени да, къалгъанланы да боллукъду сорууларыбыз. Сагъатчыкъда соруу болгъанны айтыгъыз. Бир аз алай айтырыкъ болса да айтырсыз. Боллукъмуду мен бир сёз айтайым? Ха, айтма. Биринчи, мен былайда махтаныргъа излейме. Бурун, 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 терекле, ма былай гитчечикле болгъан сагъатда, Къарачай шахарда ишлеген сагъатымда, Халкёчланы Хасаннга тюбейме. Назмуларым чыкъгъан эди, мени орусча назмуларымы къарачайчагъа кёчюрюп, «Ленин байрагъы» газетде чыгъаргъан этген элле. Хасан, дейме, кел, литературное объединение ачайыкъ да, фахмулары болгъан джазаргъа, ким не зат джаза эсе, хапармы, назмуму джазайды дегенимде, хай, хай, хай дейди да, Аллах, Аллах деп, тебредик излеп, ким джаза биледи деп, бютеу районладан, немеден, Нарсанадан огъуна адамла табып, джыйылыуларыбызгъа ийнанныкъ тюйюлсюз. Ну, бир 15 адам иш джыйыла эди. Студентле ол сагъатда, Ёзденланы Альберт аты уллу айтылып, студент заманы къыл къобузчу, джырчы. Ёзденланы Якъуб, назмучу, Батчаланы Алимурат, назмучу, студентле ала ол сагъатда. Ну, аны айтханым, барыбыз да джыйылып, тебрейик назмула окъуп, сюзюп аланы. Ийнан тюйюлсюз, сагъат 6-да башласакъ или 5-де, 11-де, 12-де кючден бла бутдан айырыла эдик. Мен, къайдам, ташны ташха ургъанча, къарачай тилни бюгюн да иги билмейме, была билгенча. Мен окъусам, тебрей элле кюлюп, самаркъаут, ма былай, былай, была, была, ма былай кёргюзген этеме. Ну, аны айтханым, не ючюн айтама? Ма Альберт айтды, быланы этебиз, быланы этебиз, быланы этебиз. Альберт, джаным, кёзюм, ыйыкъ сайын. Ма былай бир джерчикни, ма муну кёремисе, телефонуму. Анга да ма былай бирчик къошуп, аллай бир джерни ыйыкъ сайын, хар газетингде сабийлени бир, сабийни бир назмусун салсанг да, учундуругъуз сабийлени. Ма сиз мени учундургъанча, сабийлени джазаргъа учундуругъуз. Болсун ташны ташха ургъанча, атын кёрсе, суратчыгъын кёрсе, ол ичинден къууанып, талпынып, ана тилге бекден бек илешген этерикди, сюйген этерикди. А бусагъатда бир къарагъыз, анала сабийлери бла орусча сёлешелле. Школда устазла да уруша тебреселе, орусча урушалла. Ана тилде сёлешмегенни орнундадыла. Да тилибиз къуруп барады. Къайдабыз биз, алан халкъ, къайдабыз биз, къарачай халкъ? Къуру ма былай бир сюелигиз Къарачай шахарда, ма алай центрде, меркез дейли была центрге. Ана бла бала орус тилде сёлешелле. Биз ону эталлыкъ тюлбюз хар бирине, учундурургъа, сен айтханлай, азчыкъ-азчыкъ, тамчы-тамчы. Не ыйыкъда бир кере, хар газетингде, чыкъгъан газетингде, иги джашса сен, ма айтдым да, ма ол кесекчикге бир назму бла бир суратчыгъы кире эсе да, атын махтап, бир кесек да къол тийирип чыгъарсагъыз, ол учуннган этерикди. Сиз да мени алай этдигиз да, бир кесек игирек назмучу болгъанма сизни кючюгюз бла. Ма олду тилегим. Сау бол, айтханынг тюздю, Фатима. Неме да, биз конкурсла бардыргъанбыз талай. Конкурс ол башхады. Сагъат келдик алайгъа. Жазгъан назмуларыгъыз бар эсе, жазгъан Алло. Жазып, конкурс этерге кюрешип, къайдам, сёзлени билдирирге кюрешип, жазгъан назмула бар эсегиз, ийигиз деп кюрешдик кёп. Ийип барсала, сенича бир биз да къууанып, басмалап барып турлукъбуз. Жангыз жазама деп, бир сабий бир затны ийген болса, ийнанамыса, андан уллу насып бизге боллукъ тюлдю. Ийген болсала. Бир кюн ма бу университетде практика этдиреме деп, мен тёрт сабийни, филфакда окъугъан тёрт жаш адамны, тёрт дейме да, 12. Ректор бла да сёлешип, алып бардым. Барып олтуртуп, ма былай, ма былай, ма былай, менде бир айны практикагъа жюрюйсюз, жазасыз, келтиресиз, дейме да. Тас болдула да кетдиле. Экинчи бир замандан практика бошалгъандан сора келелле, былайгъа практиканы ётдюрелле да, бир къол салды. Билемисиз? Бу не этерик эди? Былай олтуругъуз да, дейме. Бирерине бирер къагъыт, къалам берип. Эртденбла-эртде турдум, къолуму, бетими жуудум. Юсюме кийим кийдим. Андан автобусха миндим. Къарачай шахардан Черкесскеге келдим. Дегиз да, аны жазып беригиз. Бусагъатда немеге, басманы юйюне кирдим. Жазалмады. Ангылаймысыз, Байдымат? Сора уллу, уллу сабийлерибиз аны эталмагъан. Гитчеле жазып берселе, Байдымат, ма сен ийип тур да, мен сеннге тилекчиме. Эгечиме тилегенча, коллегама тилегенча тилекчиме. Сен ийген назмуну мен алайда бу сабий ийгенди деп басмаламай къойсам, сора меннге айып келир. Ну, Альберт къарнашым, аны тышында да сиз бек аз жюрюйсюз школлагъа, школлагъа барып, сабийлени учундурургъа керексиз. Байдымат. Сиз жазыгъыз дегенликге, газетни ким окъуйду сабийледе? Кёзюгюзню да кёрюп, «О, Альберт келди», — деп къууанып. Сабийле бла тюбеширге, ийнанамыса, тюз айта болсам да. Но ийнанамыса, заман жетмейди бир-бирине да. Ну, мен не ючюн, ма бу артыкъсыз да бек, бу 2-3 жылны ичинде, мен келгенли да кёп болмайды да, алай, 2-3 жылны ичинде редакцияда мен бла жангыз секретарша экибиз къалып кетгенибиз болгъанды. Барысы ауруп, барысы бирер зат болуп. Адамла ахырына дери жыйылып бошаялмайла бу ауруудан сора. Сора ичибизде да кесибизни ол кюн сайын баргъан ишледе да жетген-жетмеген затла кёп болалла, Байдымат. Ант этеме. Ансы бек да сюе эм эртте заманладача, Байдымат келди, Хасан келди, Якъуб келди, Лепшоглу келди деп, сабийле да аллыбызгъа чыгъып, биз да алагъа назмула окъуп турсакъ, бек сюе эм. Но, билемисе, барысына жетишмей. Сора ол тартхан ёгюзге чыбыкъ бек тиер дегенча, кимди аласы этип, былай ахырына дери тохтамай, тохтамай бара турсанг, эй, аман, кесинг эт да бар аллынга деп, анга чыбыкъ жетеди. Сора бири тышына кетип, бири ичинде къалып, ол кенгден къарап, оноу этгенле болалла, понимаешь? Ма сени этген ишинге бир да бек уллу багъасын береме. Аллай адамла бардыла, жангыз не да этип, бир аман айтып, бир къутулайыкъ адамгъа деген. Ангылаймыса? Къуру аман айтыу. Бу къалай этиледи, не этиледи дегенча тюл. Сёз ючюн, бири келеди, не, газетигизни, дейди, былай нек этмейсиз, бу статьяланы нек жазмайсыз? Мени атамы юсюнден нек жазмайсыз? Айып этмесенг, кесинг кимсе биринчи? А былай да. Мени атам алай этгенди, тутулгъан этгенди, бу къралгъа къаршы баргъанды, алай болгъанды, былай болгъанды. Да къаршы баргъан эсе къралгъа, биз не деп аны тюзюн табайыкъ десенг, сора ала бла, ийнанамыса, хар бирине кесича тюйюшмегенлей, урушмагъанлай, ачыуунгу ух деп ары кетерип, вот ангылай тураса, бу адам терс сёлеше тургъан деген сагъатда да адам бла аны сындырып сёлешген бир да аман тынчды. А сындырмагъанлай, ариу айтып, ол кесинги жанынга бургъанды. Сёз ючюн, мен саугъаланы тезип бериучю болсам, Уллу Жуковлагъа бердик тюлем да, Варшавлагъа, немени, эм уллу саугъаланы. Къазауатны этдирмей къойгъан, халкъланы, адамланы бир-бири бла шох эте билген. Къазауат къой эсенг, ма, эки тенгни бир-бирине шох этген джигитлик олду. Ангыладынг? Иман олду. Ол джумушакълыкъ болса деген акъыл бла кюрешебиз этерге, Байдымат. Джетмеген джерибиз кёбдю. А ма мен 6 джыл алайда ишлеб баргъанлы, бир кере не назму джибермегенсе, не бир хапар джибермегенсе, не эте турасыз деб да сормагъанса, ма былайыгъыз терс деб, терс джерибизни да айтмагъанса. Аланы айтхан болсанг сен, мен ма бусагъатда бек аман разы боллукъма. Ма бюгюн... Но бусагъатда айтханынга да разыма, сау бол, сен айтханны этерге мен сёз береме. Ыйыкъда бир кере бир ишчигизни бир сагъатха, машинагъыз да, арабагъыз да барды да, былайгъа келалмай эсегиз да, Черкес шахарда къатында эллеге бир сагъатха мектеблеге ийиб, журналистлеригизни ишлетигиз. Ма ол тилегим. Ишлетирикбиз, ишлетирикбиз, Байдымат. Тюз айтаса, ишлетирикбиз. Джангыз сен да къошулсанг бизге, мындан хапар билдире турсанг, ол сагъатда андан да бек разы боллукъбуз. Сау бол. Энтда сорлугъу болгъан бар эсегиз. Так. Алай эсе, багъалы къарнашларым, эгечле. Ха, да, келиб тынгылай. Ильячин журналны да. Мен кесим сабий садда къарачай тилни береме. Бек сейир назмучукълары, оюнчукълары сабийлеге керекли затха салып. Энди бу бла бизни ортабыз бир кесек башхады. Не ючюн десенг, биз газет чыгъарабыз. Муну кесини редактору да бар эди да, муну бла кюрешген, неме эди. Сылпагъарланы Кулина кюрешиучен эди. Алайды да, эсибизде болур, айтырбыз ол адамлагъа, муну бла ким кюреше эсе, аны бла айтырбыз. Сёз ючюн, бусагъатда сен айта тургъан неге келишеди, билемисе, бизге алай айтыучанла. Бу газетигизни бу почтальонла ник келтирмейле, дейди да. Сора, сёз ючюн, сабанда ишлеген сабанчы бар, ол мюрзеу ёсдюреди. Мюрзеу ёсдюреди да, ол мюрзеу ёсдюрген адамгъа сен тюкенде гырджын нек джокъду деб келсенг, ол агрономгъа, агроном былай сейир къараргъа боллукъду. Ангылаймыса? Алайын биз эсибизде болуб, муну чыгъаргъан, кюрешген адамгъа сен айтхан этиб, бир мадар бар эсе, этдирирге сёз беребиз. Бир мадар бар эсе. Сау бол, эгечим. Политика. Джамагъат. Эндиги сёз тилеген адамыбыз Къарачай-Малкъар... Сор, сор. Ногъай кафедраны профессору, заведующий Алийлени Тамарагъа тилерикбиз да. Аны аллында мен сизге былай къысхача тамышдыргъан сёз айтыргъа излейме. Бизни миллетде юрист болургъа излеген, врач болургъа излеген, астроном, математик болургъа излеген дунияны къалайында да окъуб келеди. Тилибизни юренирге къуру ма былайы бар, малкъар бар. Андан сора къарачай-малкъар тил башха дунияда окъулгъан джер, тюркология бар экен, тюркология окъулгъан джерде тил сагъынылады. Бюгюннгю болумубуз къалайды? Аллах бериб тургъан дараджабыз къалайды, кеси кесибизни этиб тургъаныбыз къалайды? Къарачай-малкъар миллет, къарачай-малкъар тил ким деген сагъатда кёб тюрлю айтырыкъла, экиге бёллюксе. Биринчиси, дуния къуралгъанлы эм эски, эм бай цивилизация, эм бай тил десенг, аны дуния академия илмула айтады. Бизни миллетни ма бусагъатда къуру ма былайда Къарачай шахарда къарачайча билген сабий джокъну орнуна. Къой, къой, биз джыйымдыкъбыз, биз кеч къуралгъанбыз, биз миллет тюлбюз, аманлыкъчыладан къуралгъан, дейди. Ол терсине кетиб тургъан миллетни бери къайтаргъан къаллай бир мадар бар? Не зат этерге боллукъбуз? Тамара эгечибиз чыгъаргъан алгъа мен къысха бир юлгю айтайым. 92-чи, 3-чю джыл джер башында тюрк дуниясы Къытай Хунайдан Дунайгъа дери, Якутиядан, Алтайдан Акъ тенгизге дери 300 миллионлукъ, Альберт, тюркизм да болмагъанлыкъгъа, 300 миллионну атлагъанбыз. Джыйылыб дедик, биз Къарачайны келечилигин джюрютебиз. Ол джыйылыулагъа джюрюб тургъанладан бириси, ма бусагъатдагъы университетде ректорлукъ этген, сау къаллыкъ, Ёзденлени Таусолтан хаджи. Ол джаш къауумнукъуна башчылыкъ этиб, делегацияны Керечеге элтиб келиб тургъанды, алай экибиз бирге джолоучу болгъанбыз. Тюрк дуниясы кёлтюрюлюб келгенли келечилигин джюрютебиз. Энди орта тюрк тил деб болуб тургъанды, Тамара аны юсюнден да бизге айтыр эдиле. Ол бизни джыл санаугъа деричи замандан келеди. Бизни джыл санаугъа дери 7-чи ёмюрде башланыб, Огузнаме деген эпопея бизни джыл санауну 7-чи ёмюрюне дери 1000 джылны ичинде аллай бир затланы айтады. Бизни джыл санаудан 200 джыл алгъа Мете Багъатур хан деген бютеу тюрк дуниясы бир кърал эди. Ол, мен джер башыны патчахыма деб, дуниягъа къагъытлай эди. Къытай къазауатсыз бойсуннганды, Рим империя унамагъанында къазауатда хорлаб, тоннала бла алтын контрибуция тёлетгенди. Ала бары Къытайны архивлеринде, Византияны архивлеринде, арабланы архивлеринде тургъан затла. Былайда табыб ашаучу хоншуларыбызны таурухларыча тюлдю ала, керти затла. Былайда Аттила Европада Франциягъа дери алгъаны белгили. Ызы бла, къайдам, бу Великая Булгарияны заманы, Хазарияны заманы, ала барысы белгили. Бир джыл биз джыйылгъан этдик Тюркистан деген шахарда, Тюркия, Къазахстан ортакъ университетде. Алайда Чомаланы Уфук деб, ол Алтын Кавказгъа келмегенди, къарачай тилни бек таза биледи. Бусагъатда Тюркде белгили тележурналист, къайдам, Афрасияны джазыучуларыны бирлигинде да ишлеген белгили адамды. Сора ары дери Анкарада тюбеген эдик, 98-чи джыл Дуния тюрк кюнлери деб джыйылгъаныкъда чакъырды да, ма алай аллыма эки китабны салды, ма былай эки китабны салды. Ма бери къарагъыз. Биринде алай джазылыб турады тышында: «Къазакъ адабияты». Ол биринде да «Къазакъ адабияты». Бир тынгылагъыз, Аллах джол сейир этсин. Бир китаб 91-чи джылгъа дери чыкъгъанды, Совет Бирликни заманында, ол бири Къазахстан кърал болгъанда чыкъгъанды. Башхалыкълары неди? Ол Совет Союзну заманында чыкъгъан китаб аллы алай башланады: «Революциягъа дери къазакъ миллетни джазмасы джокъ эди. Эм биринчи джазыучу Абай Кунанбаев». Уллу Октябрь революция, Уллу Октябрь, уллу орус миллет джазма келтирдиле. Ма алай сындырыб, дунияны эм эски миллетин парчалаб, ууакълаб. А энди немеде чыкъгъанында уа, ма мен биягъында айтханча, бизни джыл санаугъа дери ма быллай-быллай затларыбыз, биринчи мингджыллыкъда, сёз ючюн, 7-чи, 8-чи ёмюрде Къытай аскерини хорлагъан Кюлтегинни юсюнден малая надпись о Кюльтегине, большая надпись о Кюльтегине. Айтам, Великая Булгарияны заманында Микаил Башту «Шан къызны дастаны» деб джазгъанды. 300 джылдан сора Шота Руставели аны гюрджю тилге кёчюргенди, Витязь Тигарашвили. Совет Бирлигинде тюркчюлюкден къоркъгъан этелле, бизни джерибизде джашайла, бизни тилибизни алгъанла бу кърал. Сора Шота Руставелиге оригинал деб, 300 джыл алгъа джазылгъан Микаил Баштуну кюйдюрюб, от тыгъыб, буржуазная литература деб, къайдам. Берлакъдан келиб келесек, Юсуф Баласагуни. Энди Микаил Башту къалайда джашагъанды? Адыл сууда, Волгада. Къытайны ичинде бюгюнлюкде кюн чыкъгъан Тюркистан. Юсуф Баласагуни кесини поэмасын «Кутадгу Билик», адамны насыбы билимдеди, 11-чи ёмюрде джазгъан. Орталары 9-10 минг километр чакълы барды. 200 джыл ётгенди. Не айтады? «Микаил Башту мени устазым», — дейди. Ол нени кёргюзеди? Тил бир болгъанды. Хар ким кесини диалектинде, лахджасында джазмагъан, орта тюрк тилде джазгъанла. Аны кибик Ходжа Ахмет Ясави, Махмуд Къашгъарлы, аны кибик Юнус Эмре. Ма мындан кёб болмай, 5 джыл, 6 джыл болады, Къарачайдан, Малкъардан уллу келечиле чакъырыб, Тюркде Семенлени Исмаилгъа орта тюрк классик деб уллу байрам этдиле. Сора мен Таусолтан хаджи бла эки джолда терен ушакъ этгенме аны юсюнден. Бир джолда Тюркден адамларыбыз келиб ушакъ этген заманда, бир джолда къуру экибиз болуб. Таусолтан хаджи, бюгюнлюкде университет программа терсди, школлагъа да терс барады. Революциягъа дери джазмасы джокъ эди. Ма ол Совет Бирликден къутулуп, кърал болгъанларында кертисин айтдыла да, алай къарачай адабият деп алгъан заманда бизни джыл санаугъа дери бу биринчи мингджыллыкъда бу ала келирге керекледи. Тюз айтаса, ханым, деди. Ол бек уллу затды, орнундан тепдиралгъан. Къайдам, Министерство просвещениягъа айтырдан огъуна мында да хазырланыргъа керекди. Аланы барысы къарачай кафедрадан башладыкъ деп умут этебиз, Тамара. Энди дагъыда бир къысха бир немени айтайым, адам сейирсинип бошамазча, къууанып бошамазча. Сорбоннада бир профессор болгъан юриспруденциядан, къазан татарлы. Аны китабы барды, мен электрон вариантын, ким излесе, анга берейим, ма бусагъатда визиткачыкъла берейим. Ол бери бизге къошулургъа деген WhatsApp группабызгъа да. Ол китапны электрон вариантын иерикме. Китап кеси да барды. «Тюркская история и право» деп. Анда алай айтады: «Ни один из современных европейских языков даже близко не может сравниться по богатству с тюркским языком. Для примера, немецкий язык, общепризнанно считающийся одним из богатейших языков мира, насчитывает всего-навсего 900 корневых слов, от которых происходят все остальные словообразующие». 1000-нге джетмей, ол 900 тамыр сёзюнден, немча тилден, узун тизими тюркизмледе. В то время как у нас 8000 самостоятельных лексических единиц чисто родного происхождения, дейди. Сора ол китапны алай сейирсинип окъуй турама да, Дуния Тюрк Ассамблеясы, Всемирная ассамблея тюркских народов, анга башчылыкъ этген, Генеральная ассамблея ООН-да да ишлеген адам, къазакълы, бюгюнлюкде да къазакъча сёлешип турабыз, хапарлашып турабыз, Хасеке Баурым деп бир адам, выдающийся учёный 21 века по экономике деп, аллай титуллары кёпдю. Координатор стран Азии и Кавказа деп, ООН-да ишлеп тургъан аллай адам. Ол айтады, орта тюрк тилни бюгюннгю халына келтирейик, дейди. Къырымда институт ана тюрк, орта тюрк деп ачдыла. Биз ма WhatsApp джамагъатыбызгъа былайда джыйылгъанда аны атын атагъанбыз. Къарачайдан да, Якутия, Тюркия, джер башы, бу интернетни игилиги бла бютеу къошулдукъ, ишлеп да эди ол институт. 11 джыл ишлеп, былтыр битдирди. Ол институтну директору Вадим Миреевге эм биринчи письмо джазгъанымда мен интернетде, ма бусагъатда сизге сёлешгенча къарачайча джазгъанма барын да. Сора аягъында латин бла тюркча, мени къарачайча джазгъанымы ангыладыгъызмы деп сорама. Ол меннге алай джууап къайтарды: «Къарачай-малкъар тилни билмесем, мен къаллай тюрколог боллукъма?» — деп сорады. Сора бу сизге айтхан хапарны анга айтханымда: «Хасан бей, сен бек сейир хапар айтдынг, ол китапны меннге ий», — деди. Ийдим да. Мен алай айтхан эдим, ол автор, ол Сорбоннада профессор, къазан татарлы, ол юрист эди, ол тюрколог тюл эди. А сен къалай айтаса, ненча тил сёз бар? Ма бусагъатда сёзлюк битгенде 16 000 тамыр сёз чыкъды. Бир къарагъыз, немча тилни 1000-нге джетмеген 900 сёзню бир талай бири тюркизмледи. Бизде 16 200 кесибизни бурундан тамал сёзлерибиз чыкъгъан. Ол адамны башына сыйынмагъан затды. Вот, ма аллай тилни Аллах берип турады, бизде да ма Къарачай шахарда кет-кет биз джыйынныкъбыз, миллет тюлбюз деген. Биз ма университетни атындан къарачай литература деген сагъатда орта тюрк тилге, орта тюрк литература келирге керекбиз деп Москвагъа джаздыргъан алда, эм биринчи сизни кафедраны адамлары ишлеп башларыкъ болурсуз деп ышанабыз. Тамара эгечибиз келип, бизге бир кесек информация этсегиз. Не сёз айтайым? Ары бошатыгъыз. Мен бюгюн былайгъа сёлеширге деп келмеген эдим, тынгыларгъа деп келгенем. Альберт къарнашыбыз келликди дегенлеринде, ма, не ишибизни да къоюп, анга тынгыларгъа деп келгенбиз биз, кафедрабыз. Бек сюйюп тынгыладыкъ, Альберт. Сау бол, шо бир олтур, бир-эки сёз бир айтайым. Бек уллу бюсюреу этебиз, Альберт, сеннге. Биринчиси, ма тилибизни алай кючлю, шатыкъ, ачыкъ, ариу билгенинг ючюн. Экинчиси да, ма дунияда не санагъат бар эсе, хар санагъатдан да хапарлы болгъанынг ючюн. Хар санагъатдан да хапарлы болмасанг, сен алай ариу сёлеше биллик тюл эдинг. Билген адам, билими болгъан адам сёлеше да билликди. Сау бол, кёп джаша, бек сюйюп тынгыладыкъ ариу хапарынгы, тилибизге джан аурутханынгы хапарынгдан, сёлешгенингден, макъамынгдан билинип турады. Ма быллай тюбешиуле барыбызгъа да джараулудула, артыкъсыз да бизге, бизни студентлерибизге. Ол бек керекли затды. Энди тилеригибиз барды. Келип, бизде, факультетде, институт филологияда, ма бюгюн этгенимча бир тюбешиу этсенг, бек сюйюп тынгыларгъа эдиле сабийле. Бюгюн сабийле джокъдула, шабат кюн юйлерине къачалла, юйлерине кетелле. Андан сора дагъыда бир сёлеу айтырыгъым ма бу джашха, Халкёчланы Хасаннга. Кёрюп турама муну ишин. Бу группа, эки группа ачханды да, орта тюрк, ана тюрк. Заманыбыз болса, кече арасына дери олтуруп, аны, бу кёбюсюне кеси сёлешеди. Билими уллуду муну да. Керти тюркологду, тюрк тиллени биледи. Биз да билим алабыз андан. Ма бу группада олтуруп, тынгылап, хар хапарына. Сау бол, Хасан. Джанынг бла, къанынг бла кюрешесе ана тилни сакъларгъа, башхалагъа да, тюз айтаса, миллет сезимле чукъарып баралла, тас болуп баралла. Аны ючюндю ма бизни тилибизни тас болуп баргъаны. Аны юсю бла ишлерге керекбиз барыбыз да. Ну, андан сора да не къошайым? Энди сизнича адамла, бизни тамадабызча, бизни тамадабыз бир да бек кюрешеди. Ёзденланы Таусолтан, ма бу тил сакълауну юсю бла. Сёз ючюн, маданият аралыкъда ачханды, хар миллетге да журнал ачханды, конференцияланы бардырады, бизге да болушады. Сёз ючюн, биз конференцияла этсек, анга-мунга, юбилейлеге, кесибизни белгили адамларыбызгъа ачха берип, сборниклерин чыгъарып болушады. Къарыуундан кёргенин этеди. Сёз ючюн, бизде, республикада, ма сизнича адамла, Таусолтанча адамла кёп болсала, кёбюрек болсала, ну, эки-юч къат кёбюрек болсала, чотубуз мындан маджал боллукъ эди. Ну, бу иш, сёз ючюн, тил сакълау иш, муну джумушу бек кёпдю, джарсыулары бек кёпдю. Айтып айталмазчады, сёз ючюн. Биз конференцияла этсек, ма Таусолтанны башчылыгъы бла бек уллу конференция этип, бир джолда биз рекомендацияла, резолюция чыгъарып, тамадалагъа джетдиргенбиз. Аны баш магъанасы, баш мураты неди десегиз, ма бу тилни сакълар ючюн программа этерге керек. Программа развития языков народов Карачаево-Черкесской Республики. Ма олду баш муратыбыз. Ол этилинип башласа, ма хар джумушну да аны ичине салып, алай бардырыргъа керек. Сёз ючюн, сабий садлада ана тилни окъутуу бек керекли затды. Сёз ючюн, баш школада, хар факультетде да ана тилни окъутуу. Къуру бизде институт филологияда тюл, башха спортфакда да, ЕГЭ-де да, барында да биринчи курсда ана тилни окъутуу, хар кимни кесини тили. Дагъыда аны кибик кёп затла. Сёз ючюн, школ немелени джангыртыу, джангы программала бла окъутуу, кёпдю, бек кёпдю аллай джарсыуларыбыз. Сёз ючюн, ол ишлеге бизни ачхалы адамларыбыз къошулуп, ма джумушубузгъа къарайыкъ деп, ёрге турсала, ма ол да бек керекли ишди. бир хапарчыкъ айтайым. Бир кере биз конференция бардырабыз. Ол конференцияны материалларын, джыйындыгъын чыгъарыргъа ачха керек болады. Сора адам табылмайды. Башха миллетледе адам табылады. Ол конференцияланы хаман бардырып турургъа мадар болады. А бизни миллетде алай джокъду. Кючден бла Боташев Сюлеймен бизге болушуп, сёз ючюн, ол биз багъышлагъан адамны тукъумундан бир адам берди артда ачха, ну, бек къыйналгъан эди. Ма бусагъатда сёзлюкле, хазыр болуп тургъан сёзлюкле барла кафедрада. Андан сора сборник, неме, диктантов деп, ма алай джыйындыкъла, диктантла, школлагъа джангыртып чыгъарыргъа керекди аланы. Ма аланы затын чыгъарыргъа, сёз ючюн, биз кесибизге базмайбыз. Былай айланып айтыргъа, бизге ачха керек эди, ма быланы чыгъарыргъа керек, школгъа ол керекли зат деди. Аллай адам табылмай, кесибиз да, къайдам, сыйыбыз тюшюп къалыр деп къоркъабыз, сёз ючюн. Ма сиз этип айланнган ишлени, Хасан, бир затчыкъ керекди, сёз ючюн, мени сартын совет къураргъа керекди. Неда бир аралыкъ, координационный аралыкъ, ма алай табышлы адамла да къошулуп, ма газетчиле да, интеллигенциядан да, в общем, не тюрлю санагъатдан да адамла къошулуп, алай бир совет болса, тилни, сёз ючюн, ёле тургъан тилибизни сау этерге мадар болурму эди деп, кёлюме алай келеди. Сау болугъуз. Ауруп тургъанлай келгенме да, иги да сёлешалмайма. Сёлеширге хазыр да тюйюлме, айып этмегиз. Сау болугъуз, джашла. Бек ариу, сау болугъуз. Джамагъат, эзден да Альберт джангыз келмегенде, Къарачайны белгили дагъыда эки джашы бла келгенде, Лепшокъланы Хусейге сёз берейик, ызы бла да Эзденлени Якъуб хазырлансын. Лепшокъланы Хусей «Эл-мюлк» бёлюмню тамадасыды газетде, «Къарачай» газетде. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэтиди. Кёп болмай, президент, главабызны, башчыбызны указы бла Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналисти деген атны ма бу кюнледе алгъан эди. Газетни юсюнден Газетни юсюнден, тарихни юсюнден башчыбыз хапар айтды, толу хапар. Мен былай бир назму окъуюм. Къарачай газетиме, сен халкъдан чыгъып, халкъгъа къайтаса, джашауубузну джомакълай, сен халкъгъа керти хапар айтаса, таулу газетим «Къарачай». Саулай халкъымда сен джангыз бирсе, ана тилими басмасы, сен билим берген сейирлик нюрсе, къарачай халкъны джазмасы. Кенг къанат керип, джарып туугъанса акъ Минги тауну къойнунда, сен халал къуллукъ этип учханса шоркъа сууланы бойнунда. Хар сёзюнг насып алып барады кёп шахарлагъа, эллеге, багъалы къонакъ болуп къалады, салам берип таулу юйлеге. Къазауат баргъан къыйын заманда тохтатма сени ишинги, багъалатады атам, анам да, тюрлендирмейсе тилинги. Сен чайкъаласа толгъан тенгизча, ана тилими байлыгъы, сен джылытаса кёкдеги кюнча, джырымы гюллю джайлыгъы. Сен мамырлыкъгъа къанат кересе, шохлукъ джашауну ийнакълай, адет-намысха кенг джол бересе, мени газетим «Къарачай». Джуртуму сюйюп джыр кёлтюргенме, туугъан тауланы балсытып махтай, энди сени юсюнгден джыр этеме, мени газетим «Къарачай». Махтал, джерим, ата джуртлай, махтал, туугъан Къарачай. Сау бол, сау бол. Якъуб, сени чачынг къара болгъан ючюн артха къалдырабыз. Кёзден окъуп, газетде эм фахмулу журналистлерибизни бириди, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу журналистиди. Сау болсунла ма бу ишни къурагъан адамлагъа, Аллах кюч-къарыу берсин, тёзюм берсин. Бизге да, газетчилеге, къалам тутаргъа кюрешген къауумгъа ангы берсин. Айтылгъан затланы эсге алып, мыйыбызгъа джыйып, джашауда бардырыргъа кюреширге, газетчиле айтханлай. Газетни, ма, Альберт келгенли да кюрешебиз. Кёп зат айтылды. Биз уллу къошар зат не барды, билмейме. Алай болса да, мен кесим 36-37 эсе да джыл болады бу газет бла байланып келгенли. Былай сынагъан затымдан эки затчыкъ бир айтайым. Алгъын джыллада газетде, не тюрлю газетде, не тюрлю, къайсы тилде да, уллу газет болсун, гитчерек болсун, къалай бир чыгъа эсе да, къалай да чыгъа эсе да, бу ол газетни ичинде ишлегенле, аны къалам алып джазгъанла, ол продукция дейбиз да, продукцияны этип бергенле, этип къоялмайла газетни. Газет авторлары бла бай болады. Бизни авторларыбыз алгъын бир кёп эдиле. Ма, бютюн да бек ма бу кърал чачылгъынчы 80-чи джыллада. Мен Гитче Къарачайда бир бёлек джылны ишледим да, энчи корреспондент болуп, Лайпанланы Сейит деп бар эди, ол керти фахмулу джазыучубуз, эски газетчи. Ол 60 джыл толду меннге, мен къойдум газетни деп кетип къалады да, анда ишибиз, штатыбыз бош къалып кетип, мен ары ашыргъан эдим. Мен джангы джаш адам болуп, былай къаламны да иги тутаргъа билмеген аллай джаш эдим. Анда кёп затны юрендим. Аллах болушду, Аллах насып берди да ол джаны бла меннге. Орусча айтсакъ, журналистская школа. Я прошёл прекрасную журналистскую школу. Ол Лайпанланы Сейит, Чотчаланы Магомет, ол эски журналистле, керти немеле, уллу билими болгъан адамла, джашау сынаулары болгъан, Азияны да кёрюп келген, айтыр сёзлери кёп болгъан, оюмдан толуп тургъан аллай адам, акъылман адамла эдиле. Къайдам, Джаубаланы Хусей, кёплени айтыргъа боллукъду. Ол заманда мен эсгерген 80-чи джыллада ол тёлю, окъуучуланы ол тёлюсю кетип, джангы тёлю тюгел ёсюп джетмегенди да, окъуучула, тёренча айтама, читатель деген ангы бла айтама да, былай ортада вакуумча бир неме болуп турады. Ма бусагъатда къыйыныракъ заманды. Бизде да болур кесек мухоллукъ этген джерибиз, алай болса да айтыргъа, неме этерге, бир кесек джангыртыргъа борчубузду. Авторланы бери кёбюрек джыялсакъ. Аппаланы Билал ауушханында меннге ол бёлюмню ал деп, тамадабыз аны буюрду да, мен ол бёлюмде чёгеме, уллу джукъ баджарып болгъанны джылтыратханма деп айтыр къарыуум да джокъду. Но алай болса да, назму джазгъанда, хапар джазгъанда, газетге, газет жанрла бла джазгъанла да аздан аз, аздан аз болуп баралла. Бусагъатда Альберт айтханлай, орам критикле кёпдюле. Алан, сиз къайры къарайсыз, сиз неге джарайсыз? Мени бир хоншум айта эди, биз отпускадама дегенимде, тохта, тохта, сизге да отпускамы берелле деп, бир керти кёлюме сейирсиннген эди. Журналистлени ишин джукъгъа санамай эди деп ол. Ол окъумагъанла хыртларгъа кюрешип, мен да былайдама, мен айтдым да, деп, былай бир кесини немесин айтып, бир къутулсам дегенде, ма, тамам тап айтды Альберт. Аллайла бардыла, ала къачан да болгъандыла. Алай болса да, ма, бюгюн халыбыз, кюрешебиз болумубузгъа кёре. Байдымат эгечибиз да бир да тап айтды, сабийлеге асламыракъ эс бёлейик, ма, мен ишлеген бёлюмге, бютюн да бек анга бек тийишеди да, сабий назмула, сабийлеге деп джазгъан авторла да джокъну орнунда болгъанла, аздыла. Биз да конкурсла зат этерге да бир кюрешдик, ну, биринчи атламла, энди Аллах айтса, тил джангырыб бери барады да, тил къурурукъ тюлдю, ма тюппе-тюз айтады Альберт Магомедович. Тил, миллет сау болуб, тил бир таркъая, бир кёбейе барыб турлукъду. Джангыз биз эталлыкъ, устазла да, ма бу къалам тутаргъа кюрешген къауум да, биз эталлыкъ бир зат барды. Тилибизден айырылсакъ, небизден да айырыллыкъбыз. Миллетни миллет этген юч зат барды да: тили, дини, шини. Ну, шинибиз турлукъ болур ол, сары шинли, къара шинли, акъ шинли деб сёлешебиз да. Биологиябыз. Адетлерибиз, аланы джангыртыргъа керекбиз. Бары да къурурукъла, тил къуруса, эм ёзеги тилди. Тилге бек къадалыргъа дегенигиз, устазла да, окъуучула да, Хасан этген ишде да тюппе-тюз айтады. Къадалайыкъ анга, тил джанына къадалайыкъ. Бир имам бла бир кюн интервью эте келдим да, ушакъ эте, ол имам джаш айтды. Динге къалай, дин не айтады тилни юсюнден дегенимде, алай айтыб къойду. Бир кёб адам ангылаялмайды, дейди. Динибизге тилибиз байлайды деген эди. Ол сёзню унуталмайма чырт. Дининге да мухоллукъ келликди, нусханлыкъ джетерикди. Тилингден айырылсанг, Аллаху Тагъала джаратхан затды. Ташланы, тауланы, сууну, айтам, хар затны джаратхан Аллах, джулдузланы, кёкню, джерни джаратхан Аллах тилни да джаратхан этгенди. Ол да тил, Аллахны творениясы. Сора ол джаратхан затын сеннге берген эсе, сен аны сансыз этиб, зая этиб, аякъ тюбюне атыб, унутдурсанг, Аллахны аллына къыямат кюн сюелген сагъатда айтырыкъды, соруу берликди. Сен бу тилни нек этдинг быллай зырафлыкъ? Тил, бир адам бир тилни къурамагъан ёмюр дунияда, не бир миллет да. Тил Аллахдан келгенди. Ол себебден къайсы миллетни тиллери да багъалыдыла, сыйлыдыла. Хар затны Аллах джерине кёре джыланы дегенлей, ол джаратхан, джаратыб бир джерни буюргъан эсе былайда джашаргъа, анга кёре да тил буюргъан. Бизни тилибиз дунияны башына айтылгъан бай тилди. Мен сейирсиниб бошаялмайма, ол къартланы ичинде ёсгенме да, аланы ол аламат сейирлик сёлешгенине. Шимал Кавказда, тарихчиле мени алдаргъа къоймазла, бу арт, совет власть келгинчиге джыллагъа дери Шимал Кавказны ма ол бютеу джерде, бир къыйырындан бир тенгизден бир тенгизге дери миллетлени бир-бирине байлагъан къайсы тил болгъанды? Язык межнационального общения. Хасан, ма къарнашыбыз айтыб турады. Тюрк тилде сёлешгенле, къумукъ тилде. Аджам китабла, ма мени юйюмде атамдан къалгъан китабла къаланыб туралла бир талай. Аджам не затды деб сорду бирле. Ол тилде китабла да чыкъгъанла, ол тилде къуллукъ этилген межгитледе, ол тилде бир-бири бла неме джазгъанла, письмо джюрюте элле. Шрифти араб шрифт, тили бизни тил. Газет да чыгъыб тургъан бир 20-чы джыллада бир кёзюуде аджам бла. Энди ма бусагъатда интернетге къарайма да, Дагъыстан джанындан, анга да чечен джанындан, затдан, ногъай демейле, аллай тенденция башланнганды. Кавказда келигиз, энтда ол бурун немени, тилни, бир-бирин байлагъан тилни, язык межнационального общения дегенни, къумукъ тил, сёз ючюн, къарачай тилге бек джууукъ. Ол тилге энтда къайтарайыкъ аны ызына деб, аллай бир къозгъалыу башланнганды. Аллах айтса, ол иги, тюз ниетли адамланы ишлериди. Алай болса, ол заманны излеми болурму деб кёлюме келиб турады. Иншаллах, алай болур. Айтыр зат кёбдю, энди былайда мен андан-мындан бир затланы айтыргъа кюрешгенликге хазырланыб да келмегенме. Бу ишни бардыргъанлагъа да къайтарыб айтама, Аллах онг берсин, кюч берсин. Айтыр зат кёбдю. Бизге да кёб джазыгъыз, окъугъуз. Тилегибиз олду. Аллах разы болсун. Сёлеширге излегенле бар болурсуз, сорлугъу болгъанла бар болурсуз, барыгъыз да бек сюйюб тынгыларыкъбыз. Биз ма бу джамагъат Ана Тюрк, Орта Тюрк деб къуралгъанны чууугъунда чынг аллындан бизни бир эгечибиз барды. Кёб джылланы устазлыкъ этген, Акъ-Къаладан деб Къумушда да окъутхан, сыйыгъыз бийикде болсун, бизни сабийлени да окъутхан Тилибизни, миллетибизни аныча сюйген адамларыбыз бек азды. Бархы Аллахны жаратса, бир тилейик, тынгылайыкъ сизни. Ашыкъма, Аслам, айт, сени билгенинг кёпдю, джагъар затынг кёпдю. Олтуруп айт, олтуруп. Сразу тарыгъыуларымдан башларыкъма. Мен, Ишлемейди микрофон. Ишлейди да, надо. Тиеги бас, къысып къарасанг. Ёрге бас. Ёрге этгенме. Энди. Джууугъуракъ тут, джууугъуракъ. Мен къарачай тилни окъутмайма, школда кёп ишлегенлигиме. Алай къарт аналарым, ёсгенме да, бир бек сюеме. Азбар этиле эди бизни юйде, ма, мен энди джашчыкъ болмагъанымы кёре болурсуз. Газетчик гитче заманчыгъымда, гитче неме, бир ол сагъатда листни бир джартысыча чыгъаргъан заман бар эди. Ма аны ол келген заманларында азбар эте эдиле. Азбар. Сора биз школдан, затдан келсек, аны ичинден хапарла айтып, бизге да ма алай сюйдюрюп къойгъанла, мени кеси аллыма да болгъан. Ну, ол термилип келгенлери бла къарт анам да, бары да ма алай эди юйде. Сагъатда меннге бу бола тургъан затны кёрген бир къыйынды. Нек болдукъ былай деп. Энди мен бек мазаллы Къарачай элде ишлейме, мужик. Энди анга ийнанныкъ болурсуз. Ма бешинчи классха келген сабийле уже. Бир къарачай сёз айтмайма. Орусча урушалла бусагъатда, деди да Байдымат. Къарачайча урушмайма, но къарачайча замечание этсем да, бай бир сейир къарайла кёзюме. Иш этип этеме да. Ма бир сабий, мен тургъан джерде репетитор этиле тургъан эди, английский окъуйду. Сора бир джап-джангыз къарачай сёз айтмай, къарачай сабийден болуп, мен бешинчи. Сора юйде сёлешемисе дейме да. Нет, деди. Папанг, мама, атанг, ананг да сёлешмейми? Нет. Андан не эсе да бир дегенлей, yes, деди сора ол бирине, ол биринчи, ол репетиторуна. Анда yes болуп турабыз, сора дейме да, ма алай болуп турабыз. Энди Къумуш менен эл болгъаны ючюн айтама. Энди городха да анга кёре не бола тургъанын билесиз. Ол меннге бир да бир ауур тийген, ма энди анга уа бир 10 джыл да бола болур. Урокла бар эди. Кёбюсюгюз да бир биле болурсуз, история и культура народов КЧР деп урокла бар эди. Ма ала джокъ болгъанла, анда биле болурсуз, джокъ болгъан. Кесим да эшитип, къайтырыкъла школгъа, къайтырыкъла школгъа дейле, къайтмайла. Къалгъан республика, регионлагъа къарасам, барла да, краеведение деп бар, къайдам, история народов деп бар, кёрюп турасыз. Сора ол ала болгъан заманда ала менде история да, менде эди ол предметле. Сора эм бек, билмейме, терс санайма деп да билмейме. Ма былай, былай бир айтайым, изюминка, кладезибиз, ма нарт сёзлерибизге санайма. Сора бир темамда кесим къурагъан эдим да материалны, программамы да. Сора анда нарт сёзле бла ишлеген эте эдик. Анализ этдирдик, неме этдик. Сора бир кере былай иги неме этеме да, талай нарт сёзле береме. Сора бир къызчыкъ ишлемей турады. Нек ишлемейсе дейме да. Мен муну ангыламайма, дейди. Нарт сёзю ма былай эди. Къаргъа джол уста болса, тохтау бабушну къатында бол. Ол, энди ала мени, мен аланы китапдан, затдан окъуп билмейме, мен айта турама да, джанларына джан, джашау бермейим, къарт анам, аналарым. Мен да соруп билеме. Мен да немеми, кесими немелигим болур эди, соруп тура эдим, джанларына джашау бермей. Эм артында уа бир башхаракъ къарт адам. Быллай бир солуу-солукъ джашаугъа сен къалай джашайса да, деген эди. Сора, а не затын ангыламайса да ол нарт сёзню, дейме да. Къаргъа джол устха бозса дегенни ангыламайса. А не затын, къалай, не затын ангыламайса къаргъа? Къаргъа, ол снегди да, деди сора. Ий, Назым, бусагъатда айтсанг да, бугъаным къалтырады да. Ну, ол меннге бек кюч тийген эди, билмейме, не зат дейди бу деп тургъанла да ол сагъатда. Ну, меннге ма бек кюч тийген эди. Ма алай айтханда, энди ол мындан алгъа 10-15 джылда энди уллу эл, къарачай эл да, къаргъа джол уста болса дегенни ангыламагъанды. Андан дагъыда бирге передача этген эди, барыгъыз да биле болурсуз, Таукешланы Ахмат, немеге деп, «Акъылман». Анда жюриде турурчан эди. Сора ма анда да неме болду. Ахмат соргъан эди, неме, билим алгъан кёр къазгъан кибикди, деди да, кёр къазгъан. Къалай ангылайсыз аны, дейди да. Сора андан неме этдим да. Бир да, энди бетлеринден кёрюп турама да, бир зат да ангыламай туралла да. Энди бютеу районларыбызны, Къарачай районладан бары сабийле энди алайда телевидениеде олтуруп туралла. Сора энди аланы джаздырмамагъаным болур эди, былай да этеме да. Кёр деп неге айталла, дедим сора. Вот бир да билмейди. Вот сора ол энди аны ким джаздырды энди, аны мен объяснить этдим, аны, неме, кёр къазгъан деп, ма, къабыр къазгъаннга айтады. Ийне бла бир кёр къазыгъыз да кёрюгюз, кёр деп манга айтады. Ай, кёр къазгъан деп. А къыйын джумушду да ол. Ийне бла ким къазаллыкъды кёр. Сиз да ол билим алгъанда, ма алай къыйын джумушду деп. Аны айтады. Дедим да, неме этдим. Ма алайда да бир джюрегим сыннган эди. Энди эм бек инджитген а, барыгъыз да биле болурсуз, ФГОС-ла деп чыкъгъанларын, школгъа неме этмеген киши джокъсуз, барыгъыз да билесиз, это федеральные государственные образовательные стандарты, эки поколениясын ётдюк да, ма джа къач, ючюнчю боллукъду энди. Ючюнчюге, пятый класслагъа программала джазылады, проблема бизге. Пятый класс болуп турады. Джыйылабыз да, ма аны билгенли мен бир 3 ай болады. Родной языкла по выбору. Вот. А алайсыз да ары дери къайдам, къычырып тургъан, къайдам барсакъ, но Кулинаны, хаман джылагъан Кулинаны танымагъан болмазсыз былайда. Бизникиле баралла дейди. Биринчи ары мени тилиме, мен окъумайма къарачай тилни деп. Бизникиле джаза бара эдиле дейди. А энди выборгъа берилсе, къалай сагъыш этесиз? Ким болса, ким окъутургъа иерикди эке баласын къарачай тилни? Ма, сагъыш бир этигиз аны. Манга, ма ол 3 айны мен айта турама да, ол миллетиме сюймеклигим, ол нарт сёзле. Эм биринчи айтама да, ма былай кишиге керек болмаймы къаллыкъ эке деп, ма алай, алай болама. Ма алай, мени окъумагъанлыкъгъа миллетиме неме этип айтханлыгъым да, мен родной язык, ол меннге керек. Нек болгъанды алай? А, выбор. Энди родительле бла ишлерге керекди энди. Тилинги сюй, баланга аны юрет. Къалай сюерикди ол, мен къатымда ол баласына, ну, орусча сёлеше турады. Орусча сёлешгенине кёре да башха сабийлени алай, туура мен къатымда этип, былай неме, гюнахларын алмайым деп, бир затчыкъ айтып, орусча эркелетип, сабийлерин алай ашыралла школгъа. Зарият эгечим, ол барысы да политикады. Вот соргъан этеле, мен видеоларымда, ютубда уже 107 тысяч подписчиков, да? Вот тынгыла, пишу, почему, извини, что сюелип турама. Нек сорургъа керекли келип, ма бу администрацияда ишлеген образованиягъа, допустим, алай соругъуз устазладан сабийге: «На каком языке ты хочешь? На карачаевском или на русском?» — деп выбор берелле. Нек сорургъа керекли? Атанг-ананг къарачай эсе, нек сорургъа керексе, на каком языке деп? Это всё ма башчыладан кетеди. Я так понимаю. Огъай, ма. Ну, къалай огъай? Огъай, аны сен терс айтаса демейме. Неме, кюрешсек, бир зат да этерикбиз дегенча. Ма, неме бла, Мариям Сулеймановна бла неме сёлешген эдик да, алгъын келалмагъанды, ансы келирча. Ол ма садиклеге, школда, садикде урокла этдиртиб турады. Кюрешиб, кюрешиб. Къайсыды ол? Баржакова. Да, да. Юйде орусча. Мариямгъамы айтасыз? Мариямгъа айта турама, Мариямгъа айта турама. Хар ким, ол да чабышыб этдиргенди да, урокла этер ючюн. Ансы эт урокла деб киши да анга бермегенди. Ол да башха къралда джашамайды да, этелгенди да ол. Ариу сёзле бла трибуналада сёлешген бир ишди, а къолгъа алыб ишлеген да башха ишди. Вот, ангылагъыз. Ишлери, вот, тамадаланы ишлери былайды. А биз этерге керекбиз, ма, орта класс. Сен, мен, къайдам, ала бла да келишимли болуб, сабийлени, «Сюйюбмю» ансамблни 15 джылны джюрютюб тургъанма. Ана тилде сабийле джырламай элле, сабий джырла джокъ элле. Ма, Хасан шагъат, сен кесинг шагъат. Встреча да этген эдинг. Сабий джырла болмагъанла, къайда эсе бир Байдымат Азиядан келиб, сёзню юсюне кючден бла бутдан къошуб, кесини ачхасына «Кел, джырлайыкъ» деб китаб чыгъарыб, аны да культура, Министерство культуры алыб чыгъарабыз деб, аны тас этиб, бир джылдан табыб, немелеге къалай дейле ол, тараканлагъа къалай дейле къарачайча? Ма ала ашаб, тараканла ашаб, меннге алай бергенле рукопислерими. Кесим ачхама чыгъардым. Да ма ол урокланы юсюнден да айтдым да, история и культура. Аланы бир къайтарыгъыз деб. Ол мен окъута эдим да, аны ючюн деб къайтартмай эдим, меннге да алайда, ма ол урокланы берген талай сабийни, ма энди ала уже должностьлада. Национальный самосознаниябызны сиз къогъаргъансыз бизни деб, ма алай айта эди, ол уроклада сёлеше эдим да. Ала бла. Алагъа да керек эди да, ол, значит. А вот энди уроклада джокъ, самосознание да джокъ, джукъ да джокъ. Мен ма алай джер-джерде айтыб, тынгыламай, айтсам, нек къайтмайла урокла бизге, неге, история уроклада айта аланы дейле да. Ну, история урокда не зат айтырыкъма? Мен 5 минутха айтырыкъ историямы бар мени, биринчи, экинчи, историяны ол ЕГЭ-ге береди. ОГЭ береди историядан. Сора тамбла окъумагъанлай двойка алса, а, Зария Хасановна окъутмагъан эди да, аны ючюн алды дерикди анасы. А история, кесибизни историябызны айтыб тура эди да, аны ючюн окъумагъанды, аны ючюн двойка алгъанды. Ансы мени джашым, къызым окъумай алмагъанды дерикди да. О дерикди да. Да къарачай тил да программагъа обязательно кирмесе, алай боллукъду. Обязательно кириб, требование болса, вот сизнича къарачайча таб сёлеше билмейме мен, но требование болса, требование болмагъанлай бир зат да боллукъ тюйюлдю. Сабийледен башланады. Биз, уллула, алимле, не акъыллы болсакъ да, историяны не билсек да, узакъгъа келиб, Къарачайны эртте заманын хапарын билсек да, аны сабийге айтмасакъ, сабий не билликди? А сабийге айтыр ючюн школада, сюйсе кесибизни образованиябыз, ма бу республиканы, сюйсе башындан, это надо требовать, чтобы дети, родной язык был обязательным. Садикде. Садикде, билемисе, анала юйде къарачайча сёлешмеселе, садикде юреналлыкъ тюлле. Юйде эсе къарачайча сёлешсе, садикде боллукъду. А школда должно быть сильное требование. И плюс наши учителя должны быть сильные. У нас учителя на сегодняшний день, я извиняюсь, конечно, но на сегодняшний день они не сильные по родным языкам в школах. И родной языкге школда очень мало обращают вообще внимание. Вот у меня внук учится в Черкесске. Беш салалла, джукъ да билмегенлей. Огъай деб сёлешеди ол манга. Энди ол алайда учительлени юсюнден айтханыгъыз да болур. Алай этдиле да, болонский система, кёрдюгюз да не затха келтиргенин. Экинчиси да, ма, энди къоябыз аны дегенлеринде да не эте туралла. Бир ары бола, бир бери бола туралла да. Аны къаты, къаты болмазча этиб къойдула да, учительле да барын да. Къаты не затны? Я согласна, но биз ма былай, былайдача джюрегибиз къарачай тилге ауруса, школлада учительле, ма ол даже бек къысмагъанлай да, сабийлерин къысыб этдирирге керекди. Этдирмейбиз. Школлада родной язык есть или нет, никто не знает. Да, энди ма, энди къачда къарагъыз энди. Андан да бар. Ма бу бар деб официально айтылды. Ансы былайда биз нени да билиб, уллу адамла, билген адамла сёлешиб тургъанлыкъгъа, сабийлеге билдирмесек, Аны барысын да сабийле бир да биллик тюлдю, а дальше ещё хуже будет. От того, что мы говорим здесь, толку нету. Надо со школ начинать. И с института тоже. Алимлеге дейбиз, барысын да, хо. Сабийлени унутуп барабыз. Уллулагъа деп, ма газетде, журналда, не затда, телевиденияда да. Ну, телевидение, кърал телевидение. Къалай кёргюзмейле ыйыкъ сайын бир 10 минут, ну, харам этип. Не кёргюзмейле ыйыкъ сайын бир таурухчукъну ма аузу бла айтса да, не? Сабийле билликдиле, они Айтыучан элле да, эсигиздеми? Да къайда энди? Ма, мы просим вас, Альберт Магомедович, обратите внимание вот на телевидение тоже. Айтыгъыз кесигиз наше пожелание. Тем более, ол тилде экиси, орусча да, къарачайча да айтыргъа бола эди. Ма анда кафедрада болуп, иш этип соруп келген эм мен, ма история, народ. Къарачайча айтайым да, ма, ол Хасаукаланы затын ким биле эди, къайсы сабий биле эди, Хасаука не болгъанын? Ма аланы затын, не, ол къадар сабий эшикни ачып къараучан элле. Не урок боламыды деп. Асыры эслери кетгенлери тынгылагъандан. Айта турама да, ма алай, алай, сабийге. Ма бусагъатда устаздан бек 2-3 джыл болады, бизде Къарачайда диннге айланып баралла. Уже сураланы билелле, намаз эте билелле, дети, значит, юретсенг, заинтересованный. Точно так школда юретилген сагъатда они заинтересуются, даже самый маленький. Ну, мен анга сёзюм джокъду. Къызла, джашла. Ну, бу мамачыкълагъа не этейик? Юйню ичинде. Бу орусча къыйдырып тургъан мамачыкълагъа. Мазаллы элледи. Ма, бир кюн алай болдум да, Акъ-Къалада она. Энди мен Акъ-Къалада болгъанлыкъгъа, кесим Къумушха джюрюп ишлейме. Казачий станицадамы бара турама экен дегенча болдум да, былай бир чисто литературный языкда болмагъанлай. Бара туруп, чыкъдыла бери бир талай баласы бла анасы. Ма алай сёлеше бара эдим. Юйню ичинде бизнича къарт къатынла, ну, бабуля дейди деп къууаналла. Мени туудугъум меннге бабуля дейди. Аня демей, бабуля деп. Манга къууаннган этелле. Не айтыллыкъ эсенг да. Юйню ичинден керекди. О. Бабуля. Ма бу, ол идеяны берген этебиз да, былай этерге керек деп. Къарачай-алан халкъ кёп болмай джыйылалла да. Сора хар бири бирер затны айтады. Бизни да энди клисаларыбызны къурутуп баралла. Келигиз, джолгъа джатайыкъ да, джолну тыяйыкъ, дейди. Минги тауну алып бара туралла, ол бир джанын Къабарты алгъанды да, къойгъанды, аны да бери къайтарыргъа керекбиз, дейди. Ол сыртына кётюрюп алып баргъанды, ким эсе билмейме. Аны не ючюн айтханлыгъымды? Биз ма быллай ушакъла керекли зат болду. Джангыз тилегим, келирибизни аллы бла, джангыз ма буду. Ма бу къадар айтхан затыбыздан да, къадар айтхан затыбыздан. Сёз ючюн, халкъ адетге къарайбыз. Билимге, окъуугъа къарайбыз. Не башха затха къарайбыз деп, аны не затха этеригибизни аллындан оюмну этип, ол повесткагъа не затны айтырыгъыбызны билип бошагъаныбыздан сора алай этмесек, ийнанамысыз, 100 кере джыйылсакъ да, 1000 кере джыйылсакъ да, хар бирибиз бирер затны айтып, бирерибиз бирер теманы ёрге кётюрюп, аны бла ары кетип, бери кетип, къайтып, джукъ боллукъ тюлдю. Гитче затчыкъны алып, аны ол совершенной форме воплотить этип бошагъандан сора, андан сора кёчерге керек болады керекли затха, мен ангылагъан бла. Алайды да, джаным къурман боллукъла, бюгюн джыйылгъаныбызгъа бек аман сау болугъуз. Кёбюрек адам болса да боллукъ эди. А айтып баргъандан магъана боллукъ тюлдю. Зат, къарнаш. Кёп магъана боллукъ тюлдю. Сора эм бек кереклиси, ким эсе да бир этерге керекди муну дегенде, эртденден ингирге дери ол ким этерге керек болгъанын мен да билеме. Кесим этген сагъатда къыйын болады ансы. Ийнанамысыз? Ол этерик адамла да дунияны башында акъыллыла болуп, алтынла болуп, барысы да билимлиле болуп, алай болуп турмайды. Биреулен келеди да, барыбыз да таныгъан, былай бир уллу къуллукъчу эди. Ол сагъатда мен советник болуп ишлей эдим, кенгешчиси болуп главаны. Келеди да айтады: «Бизни клисаларыбыз къуруп бара туралла, аланы бери къайтарыргъа керекбиз, алай этерге керекбиз, джолгъа джатаргъа керекбиз, тыяргъа керекбиз». Сора Биргеме болгъан Сулейман хаджи. Былай къалтырап тебреген эди ол адамны асыры терс сёлешгенинден. Этерге керекли ишни юсюнден айтмайды да, немеге, Сулейман хаджиге да, меннге да аман айтып. Сора ангыладым да, Сулейман хаджи кесин былай неме эталмай къалмасын дедим да, Сулейман хаджи, къонакъ сеники, бир сёз айтыргъа боллукъму дедим. Сора айтды, къарнашым, дейме, сени излеген затларынг бек керекли затладыла. Мунга джанынг ауруп айтханынга бир толу сау бол. Джангыз сенден тилегим, сен былайда ишлегенле дунияны билип туралла деп акъылынг алайым да. Биз билмеген бир да кёп зат барды. Анам алтынга тилеген этеме. Концепцию развития, сохранения и развития исторических памятников на территории Карачаево-Черкесской Республики деп, сен бир концепция джазып келаллыкъмыса дейме. Ол андан сора да бардыла, дуния бла бир байлыгъыбыз дейме. Джазарыкъма дейме. Хорошо. Алда кел. Энди баш кюнде башчыгъа эки кенгешчиси да, сен да кирген этерик. Джокъ ол адам. Сора излеп табабыз ол адамны. Нек келмей къалдынг? Биз анга сёз берип, сен келликсе деп тургъанлай, тамаданы сени сакълап тургъандан сора иши джокъму эле бизни? Дейме, энди къыйыкъгъа келтир дейме. Келтиреди, сени джангынданы кёрсюн. Гитче сагъатыбызда арифметика тетрадь дейди, ол клеткагъа баргъан. Аллай бир затха не затны айтхан эсе, аны джазып алып келеди. Сени джангынданы джазгъанын кёрсюн. Къуллукълукълада ишлеп тургъанда, хар тизгинде, хар сёзде бирер халаты барды. Ма ол адам, анга джукъ керек тюлдю. Сени клисанг да керек тюлдю, Минги тауунг да керек тюлдю, окъууунг да, ана тилинг да, джукъ да керек тюлдю. Эрикгенди немеге чыгъып, солургъа чыгъып, пенсиягъа. Мен барма, мени нек кёрмейсиз деп, къачан эсе бир къолун да уруп столгъа, буйрукъла берип турмады да, а бюгюн анга тынгыларгъа керек. Ол бир джаны бла. Экинчи джаны бла, джаш тёлюбюз да, мени лично окъурча заманым болмагъан орунда болгъан. Не ючюн десенг, чалкъыгъа чыгъа эдим, къой къыркъа эдим, анама ачха-ачыкъ келтирирге керек бола эдим да, окъуй тургъанлай. Окъургъа мадарым болмай эди мени. Алай болгъанлыкъгъа мен китапны къолумдан тюшюрмей эдим. Билимли адамланы къатларында турургъа кюреше эдим ма былайда. Анам алтынга былай аз-маз бир кесекчик. ГИТИС-ге барып, окъуп келген адамла Москвагъа, ийнанамыса, барысы директор болургъа чабалла. Директор болургъа чабалла да, бери айландырып, къагъыт ийсенг, ол къагъытдан письмо чыгъарып, бери ызынга ие билмейле. Нек болады былай, мени игнорировать эте болурламы? Карпет образованиясы бла бу не айланады? Биз ГИТИС-ле бошап келгенле деп. Сора харамлыкъгъа да этдим. Джазып ийдим да, аландан бери не зат джазып иериклерин ийгенде, ол кюн омакъгъа къагъытым, ответим, письмо ол келип тебиреди. Аны айтханым, биз ма былай чыгъып сёлеширге залим болгъанлыкъгъа, ол айтхан затыбызны, айтхан затыбызны, ол претензиябызны, адамгъа былай дегенибизни, бир-бирибизге былай ачыу этип, кесибизни кёргюзтгенден ары джанында, кертишге джетген сагъатда къагъыт джаза билген адам джокъду. Мен Черкесскде аллай къызланы, джашланы билеме, доктора филологических наук, автобиографияларын джаза билмей. Ангыладынгмы? Вот поэтому, джаным къурман боллукъла, келигиз, хар ким кесинден башлайыкъ. Кесибиз эталмазлыкъ ишге ёрге секирмейик. Ма ол кюн джыйылгъан сагъатда, ма, дейди, Къойчулу, Минги тау бизники болгъанын сен бир доказать этчи деп, бир джашыракъ адам анга неме берип кюрешеди. Иш берип кюрешеди, ангылаймысыз? Ол да аны немеси олмуду? Илму ишде айланнганы, ол джаны бла кюрешеди ол. Амма не эсе да, ма быллай джерге джыйылгъан сагъатда, ол повесткагъа саллыкъ немебизни, акъырынчыкъ аллында набросок этип, проектин этип, алып келип, андан ары-бери чыкъмай ишлемесек, энди джыйылдыгъыбызгъа айтама. Ма буду темабыз. Андан шаг вправо, шаг влево чыкъды, сёзюн сёлешмейсе сен, болду. Алай этип къатылыкъ этмесек, коммунистле телле болмагъанла. Ол сагъатда бир затны салдыла, кеслерича бардырып. Аны айтханым, келигиз, бу джолдан сора былай джыйылгъан сагъатда барысын да, болгъан соруугъа да джууап берип къояргъа адам табыллыкъ тюлдю. Киши да берлик тюлдю, чынг артында бир-бирибиз бла ёчешип, алай чачыллыкъбыз, былай болур эди деп. Окъупну бир хапары бар эди. Бир къарачайлы бла бир малкъарлы тюбешгенле да, дейди, суу джагъасында. Къарап тургъанла алай суугъа. Сора бир тюлкю ёте келгенди да, сора бирини кёзюне кёрюннгенде, къуйругъу бла шап деп суугъа ургъанча. Сора къарачайлы айтхан: «Кёрдюнгмю, малкъарлы, ол тюлкю къуйругъу бла шап деп суугъа къалай ургъанын кёрдюнгмю?» «Огъай, урмагъан эди», — деген. Сора да: «Къалай урмай эди, ургъан эди», — деген. Ёчеше кетгенле, бир-бирлерин тюйгенле. Сора чачылышханла, аууз къаратып, 20 джыл тургъанла. 20 джылдан сора къайтып келгенле, биягъы джерде экиси тюбешип къалгъанла. Сора алай къалай келди, ол тюлкю къуйругъу бла суугъа урдуму, урмадымы, аны сёзге салып, бир-бирибизни тюйюп, 20 джылны сёлешмей тургъанла дегенде, малкъарлы алай айтханда, къарачайлы айтды: «Тюппе-тюз айтаса, — дейди, — ол тюлкю къуйругъу бла шап деп ургъанын экибиз да кёре тургъанлай, бир-бирибизге дженгишлик бермей, кёрдюнгмю ол ёчешип кюрешгенибизни?» — деп. Ненча кере джыйылыу болгъан эсе да, ийнаныгъыз, мен Къазахстанда да, Америкада да, Къыргъызда да, Тюркде да айланыр керекли къалмагъанма халкъыбыз бир джерге джыйылгъан сагъатда. Барысын этип къоябыз дейбиз да, ма къучакълап, барысын этип къоябыз деп. Сора ол сёлешген-сёлешгенибизде да, и бу мени бу сёлеше тургъаныма ким не айта болур деп, вопросну арты, эталлыкъбызмы, эталлыкъ тюлбюзмю, алайгъа келмейди да. Сора кърал ишде бир ангыламагъан, тюз адам ангыламагъан кърал ишде бир да кёп зат бар. Айтыргъа мадар болмагъан. Билемисиз? Былай деп ачыкъ айтып иймеген. Сора ол ачыкъ айтылыргъа мадары болмагъан соруугъа, ол сен кърал къуллукъчугъа былай нек этмейсиз, алай этмейсиз десе, ол бери сёлеширге мадары болмай, айтыргъа мадары болмай. Сора бир затны этерик эсе да, ол адамны бети анга эрши кёрюнеди да, этмей тебрейди, ангылаймысыз? Это человеческий фактор. Всего-навсего хар бирибиз да адамча. Этерге кереклисин барысы да биледи, ангыламагъанла да кёпдю. Анам алтын, джаным къурман болсун. Келигиз, бу джолдан сора былай джыйылгъан болсакъ, ма бу соруубуз ма буду. Ма бу соруугъа джууап беребиз дейбиз да, бир сагъатны ичинде хар адамгъа 5-шер минут бердик. Кёрдюгюз, ненча сёлеширикме дегенде, айта бер дегенигизде, немеге, кетип барып тургъан. Сора бир замандан былай юркюп къачып баргъан адам дагъыда ызына къайтып келгенча бир затны этерге кюрешеди. Анам алтын, келигиз, ма былайдан башлайыкъ. Хар адам ким не этеригин, ким не сёлеширигин барыбыз да билип, сора дагъыда бир тилегим. Бир миллетни бир миллет бла тенглешдирмейик. Биз аламатбыз, ала аманла демейик. Къралгъа, бизни къралда аман да ма ол болур деген аны айтмайыкъ. Иги къралыбыз джокъду. Иги кърал дунияны башында джокъду. Ол кёз бла къарасанг, не америкалыла кете барып, ол индейцлени къырып тас этгенлери, джокъ болгъанлары бюгюн кёп миллетлени аламы игиле? Огъесе Тюркден берелле къарачай тилни, Тюркде окъуталла. Огъесе Америкадан окъуталла, огъесе Сириядан окъуталла. Бир джерде да окъутмайла. Бизни компартия келген сагъатда къол аязына алгъанды да, ленинская национальная политика. Барысын да билирге керексиз. Алай болургъа керекди. Миллетни къарангылыгъындан, ол заманда башха тилди ангыламагъандан, ана тил партияны политикасын бардырыу ючюн тамам керек болгъанды да, аны чокъ кюрешгенле. Бюгюнлюкде ким эсе да, къайдан эсе да келип бизге, тилигизни нек окъумайсыз, обязательно окъургъа керексиз деп, къаты столну урлукъ адам табыллыкъ тюлдю. Ол кишиге керек тюлдю. Не ючюн десенг, хар къралны кесини политикасы бар. Андан терен киреме десенг, энчи сёлеширге керек болады аллай зат. Ангыладыгъыз? А бу кърал этгенни, бу кърал кюрешгенча, дунияны башында талай миллетле джашагъан къралланы ичинде бири да кюрешмеген бу кърал кюрешгенча. Анам алтыннга, Аллахха шукур, джашагъан къралыбызгъа да. Аллахха шукур, мен къарачайлы болуп дуниягъа джаратылгъаныма. Аллахха шукур, сизнича улларым болгъанларына. Аллахха шукур, бюгюн тилибизни тас этмей тургъаныбызгъа. Аллах айтхан эсе, тилибиз тас боллукъ тюлдю, динибиз тас боллукъ тюлдю, ёмюрлюкдю, алай эте барлыкъбыз. Москвада бир да бир кючлю поэт бар эди, Кузнецов деп, Юрий Поликарпович. Ол бир кишини, ветеран войны, алып келди да, олтурдукъ да, немеде, ЦДЛ-де, Центральный дом ветерана. Анда олтуруп ашау иче келеме да, бир кесекчик келе, джылап тебиреди ол къарт киши. «Нек джылайса?» — дейме. «Билемисе, — дейди, — биз Бизни миллетибизни орус миллетине къурутуп баралла, биз къуруп бара турабыз, биз болгъаныбыз тас боллукъду, ма бусагъатдан оюллукъду дейме. Сора сейир болуп къарап турдум ол адамгъа. Сен, дейме, 100 миллиондан кёп болгъан халкъым къуруп барады дейсе. Биз 200 мингнге джетмеген, ол сагъатда джетмеген. Биз гитче халкъчыгъыбыз. Быллай бир дыгалас этип кюрешген сагъатда, бизни бир Бразилияны стадионуна футбол ойнагъан, не уа элтип Аргентинаны бир футбол ойнагъан стадионуна олтуртсакъ, дейме, барыбызны да. Аллах, сен сакъла, дейме, бир атомный бомбасы болгъан самолёт учуп бара тургъанлай, мотор отказать этип келип алагъа тийсе, биз ол коммунистни заманында айтханча диалектиканы джорукъларына зависеть этмеген миллетбиз. Мен случайно болуп къалгъан боллукъбуз. Барысын Аллах къарап турады, Аллах бизни сакълап турады. Сора ол киши айтды: «Альберт, — деди, — ты знаешь, когда было Великое Единение, — говорит, — первыми вымерли мамонты, — говорит, — а все мелкие, — говорит, — приспособились, по сей день живут». То есть, аны айтханым, ким къачан тас боллукъду, ким къайсы миллетге къачан игилик келликди, аманлыкъ келликди, Уллу Аллах билген этеди. Уллу Аллах да айтхан: «Сиз амал этсегиз, мен да къалай этеме». Анам алтыннга тюйюшмегенлей, урушмагъанлай, претензиябыз болмагъанлай, мен былай деп, ол чартлап чыкъгъанны сёзюне киши тынгыламайды. Ийнаныгъыз, мен 10 джылла бла, 20 джылла бла кърал къуллукъда ишлеп тургъан адамма да, билген этеме. Не къадар ариу сёлешип, адамны тилинден ол сен айтырыкъ затны аны тили бла айтдырыргъа юреннгенчик эди. Анга берип идеянгы да, башынгы да, ай, мен айта турама демей, ма былай, ма былай. Муну сенден сора этерик адам джокъду деп, келишмеклик, келишмеклик. Сеннге джетген дунияны башында джокъду. Джангыз келишмеклик бла, къаты баргъан бла, арып къалмагъан бла, талып къалмагъан бла, Аллах айтса, тилибизни да, динибизни да, джерибизни да сакъларбыз. Къурманджаныбызгъа быллай тюбешиулерибиз кёп болсунла. Хар ким, я Аллах, балачугъун Аллах сынатмасын. Ана тилибизде балаларыбыз, туудукъларыбыз къарап, кёзюбюзге къарап сёлеширча Аллах ол насыпны берсин. Хар биринг не игилик излей эсегиз, эм бек сюйген адамларыгъызгъа, этген муратларыгъызгъа Аллах барыгъызны да джетдирсин. Къурманджаныгъызгъа, мен сизге бетигизден ургъан нюрге разыма. Сиз да джетдиралмагъан затыбыз болду эсе, кечмеклик салып, разы болугъуз деп тилекчиме. Хар заманда къууанчла тюбешейик. Сау болугъуз. Джамагъат, ма газетде да алыгъыз. Алкъын айтыры бар болгъан бар эсе, джабылтмагъанбыз. Биз Ана тюрк, Орта тюрк деп 3 джыл ишлейбиз да. Къошулургъа излегенлеге, ма, келигиз, мен телефонла берейим да, джазылырсыз. Америкадан, Германиядан, Сириядан, Арабистандан, кёп къралладан къарачайлыланы джыйып, Ана тюрк, Орта тюрк ишлеген этебиз. Къошулургъа излегенле. Самое ценное, самое дорогое. Надо визитку возьми. Сау бол, джаным. Альберт Магомедович, сау болугъуз келгенигизге. Сиз келгенигиз бла кёзлерибизни ачып, сизге да къарайбыз. Не айтханыгъызны да запоминать этерге кюрешебиз. Дагъыда бир айтырыгъым. Вы говорили, что от того, что мы будем говорить, кёп хайыр болмайды. И хочу сказать, что выпускница этого университета Бочорова Асият вместе со своей командой написала социальный проект. Не айтырыгъым, она написала его, и будет скоро выпуск фильма, мультфильма на карачаевском языке. Аз адамбыз, но джан аурутабыз, под вашим руководством дейбиз, къарагъыз, не халатыгъыз бар эсе, айтыгъыз, исправить этерге кюреширбиз. Аллах разы болсун. Сиз меннге джиберсегиз, сиз меннге джиберсегиз, сёз ючюн, ма былайда тенглерим да, барыбыз да олтуруп къарайбыз да, терс джери бар деген болса, тилде бек сюйюп тюзетирге кюреширикбиз. Бек халатсыз джазгъан джашла бардыла, сёзню ангылагъан джашла бардыла. Барыбыз да бирден кюрешсек, хорларыкъбыз ишибизни. Сау бол, балачыкъ. Сау бол. Так. Башха соруу Былайгъа келигиз, алай айтайыкъ. Юйлю ушакъ деб алай айтайыкъ. Келигиз да, бир къачыбызны да бирине мийик этиб, акъыллы сыфатха киргизиб, кесибизни бир затдан айтмайыкъ да, юйлю ушакъ, эгечле, къарнашла бир-бирлерине, къайдам, джууукъ джетген адамла къалай сёлеширге эсе, алай сёлешсек, аны пайдасы кёбюрек боллукъ деб акъылым алайды. Къурманджанлы, сау болугъуз. Так, меннге аны ючюн конфет, шоколад. Къалайча алыб келген? Къол тутуб къачайым. Побоялась. Къачдым. Аллах сюйсюн. Я очень уважаю Зурабны, этген мурадына Аллах берсин. 40 лет тому назад он спасал.